Онегин, добрый мой приятель, родился на брегах Невы, где, может быть, родились вы или блистали мой читатель. Там некогда гулял и я, но вреден север для меня. Ага, уӕдӕ ирон равдыстӕн уырыссагау дзурӕг амонӕг ницы дӕ ферох, Юра? Раст ма абон ӕрмӕст 1833 азы Александр Пушкины роман Евгений Онегин рухс кӕй федта, уый дӕр хъуыды кӕнын. А, уый уӕдӕ хъуыды кӕныс, уый кой кӕныс, уый бамбӕрстон. Уӕдӕ ма йын бафтаудзынӕн уый, мӕ уацмысыл кусын райдыдта 1833 азы уалдзӕджы. Фӕстаг стъӕлф та дзы сӕвӕрдта 1830 азы. Ӕдӕппӕтӕй йыл бахардз кодта авд азы, цыппар мӕйы ӕмӕ 17 боны. Адӕмы зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыд ӕмӕ йын йӕ фыццаг тираж къуыримӕ аскъӕфтой. Йӕ нымӕц уыд 5000 экземпляры. Зындгонд критик Виссарион Белинский ног роман рахуыдта уырыссаг царды энциклопеди, уӕды рӕстӕджы ӕхсӕнад ирдӕй ӕвдыст кӕм ӕрцыд, ахӕм. Иннӕтӕ та фыстой, зӕгъгӕ, Пушкин хъазы адӕймаджы ӕнкъарӕнтӕй, зондӕй, куы йӕ ӕрхӕндӕг кӕны, куы та хъӕлдзӕг, куы йӕ рӕузондӕй ӕвдисы, куы та арф хъуыдыджынӕй. Стӕй искуы федтай романӕй скъуыддзаг чи нӕ бакӕса, ахӕм адӕймаджы? Дарддӕр дын ӕй дзурон ома? Рӕстӕг нын куы аид, уӕд цӕуыннӕ, фӕлӕ нӕ иннӕ хабӕртты тыххӕй дӕр зӕгъӕм, иу рабон, абон ма у интернеты ӕппӕтдунеон бон дӕр. Иу цасдӕр сты раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ мах кӕмӕй зӕгъӕм, уый снысан кодтой растдӕриддӕр дины кусджытӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, ромаг папӕ Иоанн Павел Дыккаджы хъӕппӕрисӕй 1990 азы, уӕд цыппӕрӕм апрелы йе цӕг дунемӕ ацыд сивилаг сыгъдӕг Исидор. Католикон сауджын канд кувыны лӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма тынг уарзта наукӕ дӕр. Зӕгъӕм, уыд этимологийы тыххӕй фыццаг чиныджы автор, фыццаг рауагъта Аристотелы куыстытӕ дӕр Испанийы. Ӕнувыд уыд ӕндӕр бирӕ зонындзинӕдтыл алы къабӕзтӕй. Сыгъдӕг Исидор у ахуырдзауты ӕмӕ студентты бардуаг 2000 Ӕртыккӕгӕм азы та йӕ Иоанн Павел Дыккаг схуыдта компьютертӕ ӕмӕ интернеты бардуаг. Адӕймаджы зонды ӕвӕрӕнтӕ сты дунеон хызы хӕзнатӕ ӕмӕ сын католикон аргъуан аргъ кӕнын базыдта, куыд уынӕм, афтӕ. Цы нӕ фехъусдзынӕ, Лейлуда. Уый изӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ телекомпанийы эфирӕй сахаты мӕрдӕг уыдзысты не вджид ӕмӕ уӕ хонӕм экрантӕм. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд. Кӕй загътам, уымӕй хъауджыдӕр ма нӕм ис ӕндӕр дзуринӕгтӕ дӕр ӕмӕ райдыдтам. Уӕдӕ ма интернеты тыххӕй ноджыдӕр. Уӕрӕсейаг сывӕллӕттӕн сӕ 96% телефонтӕй фӕпайда кӕнынц ӕхсӕвыгон. Гаджетты экрантӕм кӕсыны уарзондӕр рӕстӕг сын у дыууын ӕртӕ сахатӕй райсомы фондз сахаты онг. Уыцы рӕстӕг вӕййынц социалон хызты ӕмӕ фӕкӕсынц алыхуызон видеотӕм. Эксперттӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй ныййарджытӕ арӕхдӕр нӕ фӕзонынц сӕ цот интернеты тыххӕй фынӕй кӕй нӕ фӕкӕнынц, уый. Алы дыккаг ныййарӕджы дӕр фӕуырны, йӕ сывӕллон уыцы афон арф фынтӕ кӕй фӕуыны, уый. Ӕмӕ ӕрмӕст хистӕртӕн сӕ 22% басастысты, ӕцӕгдзинад кӕй зонынц, ууыл. Иуӕй ӕхсӕвӕй-бонӕй гаджеттӕй пайда кӕнынӕй кӕстӕртӕ зиан хӕссынц се нӕниздзинадӕн, фӕлӕ ма алы сайттӕм бацӕугӕйӕ, сывӕллӕттӕ гӕнӕн ис ӕмӕ суой фыдгӕнджыты амӕттӕгтӕ, кӕнӕ та сӕхӕдӕг ӕгъдаухалджытӕ. Иуылдӕр хорз хъуыды кӕнӕм скъоладзаутӕ сӕ видеоӕрмӕджытӕ социалон хызты равӕрыны тыххӕй се мгӕртты ӕмӕ цӕрӕгойтӕй куыд фӕхынджылӕг кӕнынц, уыцы нывтӕвдисӕг ӕрмӕджытӕ. Ӕмӕ уый фарстайӕн ӕрмӕст йӕ иу къаннӕг хай у. Иннӕ хабар та ма у, интернеты фӕрцы кӕстӕрты знӕтдзинад карздӕр кӕй кӕны, йе уый. Уӕвгӕ, канд интернеты руаджы нӕ. Аххосӕгтӕ бирӕ, хъыгдардбаййафджытӕ та, фыццаджыдӕр, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг свӕййынц. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн нӕ дарддӕр дзуринӕгтӕ. 18 азы кӕуыл нӕма сыххӕст, уыцы сывӕллӕтты ӕгъдаухӕлдтытӕ ӕмӕ фыдракӕндтӕ ивгъуыд азтимӕ абаргӕйӕ фесты 47% фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ алы дыккаг фыдбылыз дӕр сывӕллӕттӕ саразынц ӕхсӕвыгон. Кӕд ӕмӕ кӕстӕртӕм цӕстдарыны тыххӕй сӕрмагонд федералон закъон ныффидар кодтой, уӕддӕр ӕй зын ӕххӕстгӕнӕн у, уымӕн ӕмӕ дзы бӕлвырд санкцитӕ фыст не рцыдысты. Уавӕр сраст кӕныны тыххӕй барадхъахъхъӕнджытӕ фӕстӕмӕ раздахынмӕ хъавынц 2015 азы закъонӕй цы хай айстой, гъе уый. Цавӕр домӕнтыл цӕуы ныхас ӕмӕ куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн ӕмткӕй уавӕрыл? Ууыл та дзурӕм Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат Цӕгӕраты Русланимӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты дӕлхайады ӕмӕ пъӕлицӕйы ӕххӕстбарджынты куыстаразӕг хайады разамонӕджы хӕдивӕг Цогойты Зауырбегимӕ. Акӕсӕм та сӕм. Акӕсӕм сӕм. Има хорз. Хорз. Мына, ӕвӕццӕгӕн, тасы адӕймаджы сыфтауын кӕны ахӕм хъуыддӕгтӕ радзырдтам, нымӕцтӕ дӕр загътам, 47 проценты фылдӕр фесты сывӕллӕтты фыдракӕндтӕ. Мӕ Зауырбег, дӕу уал афӕрсӕм, уӕддӕр ӕрзӕгъӕм кӕнӕ фаронимӕ абаргӕйӕ, кӕнӕ афӕдзы райдайӕнӕй уыцы нымӕцтӕ цавӕр сты уӕддӕр? Фарон иннӕ азимӕ абаргӕйӕ сывӕллӕтты фыдракӕндтӕ фӕфылдӕр сты, сӕ загътай 46% фӕфылдӕр сты. Уымӕн ис алыхуызон аххосӕгтӕ. Аххосӕгтӕ. Сӕ фылдӕр раст загътай, ӕхсӕвыгон скодтой уыцы фыдракӕндтӕ. Ис нӕм ахӕм фыдракӕндтӕ ӕмӕ иннӕ Уӕрӕсейы бӕсты интернет пайдагӕнгӕйӕ чи скодта фыдракӕндтӕ ардӕм, адӕмы хца чи асайдта, фӕливӕн митӕ чи скодта, ӕмӕ уыдон дӕр нымад сты куыд махмӕ. Ома Уӕрӕсейы регионтӕй иу пайда кодтой, махуыртӕ та иу сайгӕ кодтой. Сывӕллӕттӕ уый дӕр. Сывӕллӕттӕ стӕсазгӕ сӕ ахӕм уый дӕр сывӕллон дӕр нал у, фӕлӕ сывӕллон нымад у. Кӕуыл нӕма сыхӕст уыд? О. Ӕмӕ хистӕртӕй, ӕвӕццӕгӕн, хорз лӕмбынӕг сӕ цӕст нӕ кӕсынц сӕ кӕстӕртӕм, сӕ се мбис сты ахӕм бинонтӕй ӕмӕ кӕм фыд-мад хицӕнӕй сты ӕмӕ сӕм дзӕбӕх цӕстӕнгас нӕй ӕмӕ ӕхсӕвыттӕ баззайынц. Мӕнӕ интернет-клубтӕ кӕй хонӕм, уым дӕр ӕхсӕвыттӕ баззайынц, уырдыгӕй куы рацӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, исты хцайы фӕрӕзты хъуаг дӕр вӕййынц ӕмӕ сӕ сӕры дӕр бацӕуы иумӕ исты фыдракӕнд ракӕной. Мӕ ныртӕккӕ уынгты цы этой кофегӕнӕн бынӕттӕ, ахӕм рӕтты дӕр хца скъахынц. Карздӕр фыдракӕндтӕ дӕр нӕм ис, чи сарӕзта, ахӕмтӕ. Фондз лӕппуйы афтӕ фондзын баиу сты ӕмӕ скодтой иумӕ дыууӕ азмӕ 60 фыдракӕнды. Ӕмӕ уыдон ныхас чи нал ӕмбӕрста, семӕ куыстой, фӕлӕ хъыгагӕн ахӕм бахъуыди ӕмӕ сӕ суды уынаффӕмӕ гӕсгӕ арвыстам ахӕм ахуырад, ӕхгӕд ахуырад бынӕттӕм, Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕттӕм. Ӕмӕ уыдоны кусджытимӕ дӕр нӕм басти, фӕфӕрсӕм, куыд сӕхи дарынц, фӕлӕ сӕ ӕртӕккӕ ппӕлынц. Ныр ахуыр куы фӕуой цалдӕр азы, уӕд фӕстӕмӕ ссӕудзысты, кӕд цы исты пайда фӕуаид сӕ. Зауырбег, ӕмӕ уыдон дӕр мӕнӕ кӕй кой кӕныс, уыдон дӕр ӕнӕххӕст бинонтӕй сты ӕви? Уыдон, о, уыцы сывӕллӕттӕ, о, ӕнӕххӕст бинонтӕй. Фӕлӕ вӕййы ахӕм бинонтӕ дӕр, мӕ ницы хъуаг сты, фыд, мад ис, алцы фӕрӕзтӕй хӕст сты. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сты, ӕхсӕвыттӕ баззайынц уыцы интернет-клубты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы закъонмӕ гӕсгӕ уыцы бынӕттӕн хицӕуттӕ бафхӕрӕн бар нӕй. Ӕрмӕстдӕр хӕрд цӕуынц ныййарджытӕ. Ӕмӕ сын ивддзинад нӕ фӕнды, цӕмӕй закъонмӕ бахӕссой разӕй уыди, цы бынӕттӕм бар нӕй сывӕллӕттӕн цӕуӕн, уыдон дӕр цӕмӕй ма сӕ уадзой. Ӕртӕккӕ та сӕ фхӕрд куы нӕ цӕуынц ӕмӕ цӕуын ӕхца кусынц. Ома уыцы куыстуӕтты хицӕуттӕ фхӕрд нӕ цӕуынц, ӕмӕ сывӕллӕттӕ уый тыххӕй нӕ къуылымпыйӕ фӕвӕййынц мӕ фӕбадынц. Мӕ цӕмӕ, Руслан, Ирӕй зонӕм, ӕмӕ. Загъта ма ӕрдӕбоны ныхас райдайын 2015 азы аивтой уыцы закъон. Абон та йӕм ногӕй фӕстӕмӕ раздӕхын бахъӕудзӕни. Депутаттӕ дӕр уыцы хъӕппӕрисы фарс рахӕцдзысты, цӕмӕй мӕнӕ мидхъуыддӕгты министрады цы фӕндон бахастой. Мӕхи кой мӕ бон у ракӕнын. Ды дӕр компьютерон залты? Ӕз ыл йӕ сӕрыл рахӕцдзӕн уыцы закъон, уый тыххӕй мӕ цыдӕриддӕр кӕнӕм, уый хъуамӕ уа нӕ сывӕллӕттӕн дӕр пайда, нӕхицӕн дӕр, нӕ райсом бонӕн дӕр. Мӕ гӕсгӕ уый раст у. Иумӕйагӕй куы нӕ кӕсӕм алырдыгӕй дӕр, сывӕллӕттӕм цы кусынц, кӕм сты, цафон, дӕ сахат фӕстӕ сывӕллоны ӕдде цы хъуыддаг и, цы хъуыддагыл хӕст хъуамӕ уа, цӕмӕй кӕмдӕр уа, уӕлдайдӕр та ӕнӕ хистӕртӕй, хистӕртимӕ дӕр ӕй кӕм цы хъуыддаг и, хъуамӕ йӕ бынат уа. Кӕмдӕр уыцы закъон тыхджындӕр кусы, кӕмдӕр къаддӕр. Ӕриу мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕм Краснодар, тедтиу кастӕн, уыдонмӕ тынг сӕ цӕстӕнгас лӕмбынӕгдӕр дардтой махӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕм кӕсын хъӕуы, ӕмӕ кӕд мидхъуыддӕгты кусджытӕ зӕгъынц, уыцы фарстайыл бакусын хъӕуы, уӕд ыл бакусдзыстӕм. Кӕсын ӕм хъӕуы, ӕз дзы ӕвзӕрыздӕм ницы уынын. Фӕстӕмӕ та куыд уыди, афтӕ куы скӕнӕм уый, ӕмӕ йыл мӕнмӕ гӕсгӕ бакусдзыстӕм ӕй кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ уый та ивын цӕмӕ бахъуыди? Йӕ рӕстӕджы йӕ цӕмӕ фӕйнӕрдӕм кодтой, кӕд ӕмӕ дзы уыцы закъон уыди, ӕмӕ та ныр ногӕй уыцы хъуыддагмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм? Уый мӕ бон зӕгъын нӕу, ӕрӕуд цӕмӕ аивтой, уый, фӕлӕ ӕртӕккӕ кусын хъӕуы. Раздӕр цы уыди, ууыл нӕ бон у афтиддӕр ахъуыды кӕнын, фӕлӕ ӕркӕсӕн ӕм ис. Кӕй хъуыдымӕ гӕсгӕ конд ӕрцыди, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ фӕстӕмӕ баивын хъӕуы ӕмӕ йыл кусын, цӕмӕй мидхъуыддӕгты кусджытӕн дӕр фылдӕр бартӕ уа. Уый тыххӕй уый нӕ иумӕйаг куыст у, ӕмӕ йыл иумӕйагӕй нӕ хъӕуы архайын. Руслан, уӕвгӕ та ныртӕккӕйы фӕлтӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм сты ӕмӕ сын карз ныхас уыдзӕн ныртӕккӕ, фӕлӕ сӕ сыкъатӕ ӕрсӕттыныл нӕ фӕразы кӕнынц. Мӕнӕ сӕ сӕфтӕджытӕ ныссагътой, зӕгъгӕ, сӕхи фӕнд атӕрой, зӕгъгӕ, афтӕ бирӕтӕй зӕгъӕн и ныртӕккӕйы фӕлтӕрӕй. Ӕмӕ ахӕм фарст, зӕгъӕм, дӕхи куы рхъуыды кӕнай, 16 аз дыл куы нӕма цыди, уӕд мӕ никуы бауырндзӕн, ӕмӕ ды дӕхӕдӕг изӕрдӕс сахатыл дӕ фӕстӕ дуар бахгӕдтай хӕдзармӕ ӕмӕ никуы уыди афтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы рӕстӕг, уыцы рӕстӕгӕй фӕстӕдӕр ӕддейӕ аззадтӕ. Цы ахаст дӕм-иу уыди дӕ ныййарджыты рдыгӕй, стӕй дӕхӕдӕг та кӕд дын уайдзӕф кодтой, мыййаг, уӕд-иу дӕхи зӕрдӕ цы скарста? Мӕнӕ фыццаг цы загътай, уымӕй райдайон. Махӕн нӕ фӕсивӕд сты иуӕй ныфсджын, иннӕмӕй курдиатджын, ӕртыккаг та зондджын. Сӕ сӕттын нӕ хъӕуы, фӕлӕ сын фӕндаг бацамонын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ сын иуӕй бацамонын хъӕуы, дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ уай дӕнцӕг, ӕмӕ дӕ уӕд хъусгӕ дӕр бакӕндзысты. Ӕмӕ йӕ куы мбарой, сӕ пайдайӕн архайӕм, уый, уӕд ӕнӕмӕнг уыдон дӕр зондджын сты ӕмӕ сӕ фӕндагыл цӕудзысты, дзӕгъӕл нӕ фӕзӕнц. Хатгай хистӕр фӕлтӕр кӕстӕр нӕ фембары, ма уыдонмӕ дӕр байхъусын хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр кусын хъӕуы. Стӕй мӕхӕдӕг иуӕй ахуыр ӕвзӕр нӕ кодтон, фӕлӕ фыдуаг кӕнынмӕ дӕр фӕсте никуы баззадтӕн. Ӕмӕ ныхасы къӕм нӕй. Ӕмӕ 16 азӕй мӕхимӕ гӕсгӕ иттӕй лӕг уыдтӕн. Мӕнӕ нӕхиуӕттӕй чидӕр куы дзырдта, кӕд дам зондхъуаг стӕм, уӕддӕр уынаффӕхъуаг не стӕм. Фӕлӕ уӕддӕр хистӕрты фарстон ӕмӕ уыди, раст зӕгъгӕй, дыууӕ хатты уыди афтӕ, иу мын хистӕр нӕ мад цыдӕр загъта, ӕмӕ йӕм нӕ байхъуыстон. Хатт ма афтӕ худысгӕ Ӕй не скодтон, ӕрцӕ худмӕ хъӕуы, ныххуылыдз дӕн. Къӕбылайы хылдз ныддӕн. Дыккаг хатт мӕ афтӕ зӕгъы, уарзӕни худ ахӕсс, мӕ та йын райстон, мӕ та ныххуыл. Фӕстӕ мӕхинымӕр Ер мӕ пайдайӕн дзурынмӕ цӕуын, ӕмӕ дзы уӕддӕр сывӕрон. Ӕмӕ уый фӕстӕ никуал уыди, мӕм хистӕр загъта, нӕхимӕ ме ма байхъусон, уый нӕ уыди. Разы куы нӕ уыдтӕн, уӕд-иу афтӕ сбадтӕн семӕ ӕмӕ-иу ныхас кодтон. Мӕнӕ аргументтимӕ аспъор кӕнын, уый уарзтон. Мӕ фыдимӕ дӕр-иу ӕрбадтыстӕм, ӕмӕ-иу аныхас кодтам. Ӕмӕ фылдӕр хатт-иу уый фарс райстон, хатгай уӕддӕр хъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн растдӕр дӕн, фӕлӕ-иу ныхас кодтам, алцӕуыл дӕр ныхас кодтам ӕмӕ уый дӕр-иу мын дзырдта, алцӕуыл дӕр хъӕуы ныхас кӕн. Раст у нӕу, уӕддӕр сбад ма ныхас кӕн. Уӕд бирӕ ӕнцондӕр у бамбарын кӕнын. Ӕмӕ ну, ӕз дӕр-иу раст куы зӕгъон, уӕд 10 сахатыл-иу арӕх нӕ уыдтӕн нырма хӕдзар. Цафон нырма спортзалӕй рацыдыстӕм, ӕмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй Спортзал ницы кӕны, Руслан, ӕндӕр рӕттӕй ма рацу, мӕнӕ зарбег. Фӕлӕ арӕх-иу мах-иу спортзалмӕ ацыдыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ авд-аст мӕ уӕд нӕм нӕ уыди такси, автобус тедтӕм-иу цалмӕ, уырдыгӕй схӕццӕ донмӕ как раз 10 сахатмӕ хӕстӕг уыди. Фӕлӕ зӕрдӕ сӕм не хсайдта, афтӕ зӕгъон, ӕртӕккӕ йӕ ӕнцондӕр уыди, нӕ уыди. Уый тыххӕй ӕмӕ уый уыдысты нудӕсӕм азты. Советон Цӕдисы рӕстӕг дӕр хъуыды кӕнын. Уӕд скъоламӕ цыдтӕн, мӕ-иу фыццаг кълас куы ахуыр кодтон, иу Алагиры скъолайы рацыдтӕн, мӕ дзаумӕттӕ раивтон, мӕ автобус сбадтӕн ӕмӕ Журмӕ ацыдтӕн. Ӕмӕ уӕд нӕ тарстысты. Фӕстӕ нудӕсӕм азты уӕд гыццылдӕр уыди хъуыддаг, фӕлӕ хистӕртӕ сӕ зӕрдӕ не хсайдта. Ӕвӕццӕгӕн, мӕхи куыд дардтон, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕ не хсайдта. Ну, раст зӕгъгӕ, мӕнӕ цӕмӕй тынг раджау хӕдзармӕ цӕуын ме ма зоной кӕм дӕн, уый дӕр-иу никуы уыди, уый тыххӕй ме-иу фӕстиат кӕнын та ме мбӕлттӕм искуы, уӕд-иу сӕм бадзырдтон, загътон, мӕнӕ ам стӕм, еуыл хӕст дӕн ӕмӕ тагъд зындзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыди хабар. Спортзалы кой скодтат, зӕгъгӕ, иуӕндӕсмӕ спортзалы фӕлӕууын дӕр уый ницы кӕны, уый тыххӕй ныффӕстиат кӕн. Фӕлӕ закъон закъон у. Мӕ иугӕр афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ дӕс сахаты фӕстӕ рацӕуын нӕ уыдзӕн, уӕд ӕй афтӕ фӕрсдзыстут, спортзалӕй рацыд ӕви кӕцӕй, куыд уыдзӕни ам хабар? Раст зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ 10 сахат изӕры уый ӕртӕккӕ рӕстӕгмӕ домӕнтӕм гӕсгӕ ӕгӕр карз домӕнтӕ сты. Гӕнӕнимӕ сӕ кӕд иуӕндӕсмӕ уӕддӕр, уымӕн ма куыд загъта, спорт тренировкӕ соревновани дӕр вӕййы нафонмӕ, ӕмӕ иууылдӕр сӕ ныййарджытимӕ нӕ вӕййынц уым. Фӕлӕ махӕн нӕ фӕнд у уыцы закъонмӕ цы ивддзинад бахӕссын, кӕй загътон, фылдӕр, цӕмӕй цы бынӕттӕм цӕуӕн нӕй бар, мӕнӕ кӕй загътон, компьютерный клуб, нозт кӕм уӕй кӕнынц, кӕм хъӕбӕр нозт, бӕгӕны, уыцы бынӕттӕм сын бар нӕй тӕккӕ цӕуӕн сывӕллӕттӕн, фӕлӕ сӕ уыцы бынӕтты хицӕуттӕн, цӕмӕй дзуапп дӕттой ахӕм закъонхалӕн митӕ сӕм куы цӕуа, уӕд. Заурбег, Ирнауый бӕлвырдӕй дӕс сахаты фӕстӕ нӕй цӕуӕн компьютерон залтӕм ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ма цавӕр бынӕттӕ сты сывӕллӕттӕн боныгон дӕр цӕуын кӕдӕм нӕй йе уыцы куыстуӕттӕ, бынӕттӕ афтӕ цӕсгом? Уыцы бынӕттӕ сты, мӕнӕ куыд загътон, бӕгӕны кӕм назынц, карз нозт кӕм назынц, иннӕ бынӕттӕ сывӕллӕтты хъомылдзинад чи халы, уыцы бынӕттӕ. Иууылдӕр цы бӕлвырд фыст не сты, фӕлӕ уый тыххӕй уыцы закъоны раст загътай, бӕлвырддӕр ныффыссын хъӕуы, цӕмӕй бӕрӕг уой цы бынӕттӕ, цӕмӕй зоной Сӕ номхыгъд бӕлвырд нӕма у нырма? Нӕма? Змайыл гыццыл акусин уыцы закъон. Германа куыд загъта, дӕсӕй иуӕндӕс сахатмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй йӕ кармӕ гӕсгӕ адих кӕнӕн дӕр и. Ӕрзӕгъӕм, афтӕ 14 азмӕ уый 10 сахат у, 14 азы йын паспорт раттынц, уымӕй 16 азмӕ та 11 сахат. Ууыл дӕр ма ахъуыды кӕнӕн ис, уӕддӕр ыл акусын хъӕуы. Ӕртӕккӕ кӕд рахӕссой йӕ ныхасмӕ, уӕд ыл иумӕйагӕй ахъуыды кӕнын хъӕуы ӕхсӕнады кусджытӕ дӕр, науи фӕсивӕды дӕр бафӕрс, хистӕрты дӕр, цӕмӕй иумӕ куыд хуыздӕр у, афтӕ скӕнӕм. Заурбег, мын чысыл раздӕр цы загътай, уымӕ ма мӕ иу фиппаинаг, иу фиппаинаг цӕмӕй фӕбӕлвырд кӕнӕм, уый мӕ фӕнды. Афтӕ зӕгъыс, зӕгъӕм, бӕгӕны уӕйгӕнӕн рӕттӕм сын нӕй цӕуӕн, фӕлӕ уыцы бӕгӕны куы балхӕной ӕмӕ кӕмдӕр сӕхӕдӕг куы рбынат кӕной ӕмӕ Фондз сахатыл балхӕдтой. Фондз сахатыл, о, изӕр фондз сахатыл. Уый Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ дӕр нӕй уӕй кӕнӕн сывӕллӕттӕн бӕгӕны дӕр, карз нозт, тамако. Уыцы домӕнтӕ ис. Ма сӕм модӕм кӕсӕм. Бауырныдта Зауырбег, мӕнмӕ гӕсгӕ дуканиты се ппӕт уый не ххӕст кӕнынц. Дуканиты кой нӕ кӕн, дуканиты алыхуызон дуканиты, фӕлӕ нуазӕны бар кӕм и, ахӕм бынӕтты цӕуӕн сын бар нӕй уырдӕм. Ресторантӕ, бартӕ, ахӕм бынӕттӕм. Фӕлӕ дукани йӕ бон балхӕнын? Нӕ, балхӕнын дӕр нӕй, фӕлӕ бацӕуыны бар сывӕллонӕн ӕнӕхистӕртӕй мӕнӕ кӕм нӕ зын бар кӕм и, ахӕмтӕм цӕуын нӕй. Юра, нырма нӕ фӕнды равдисын нӕ уазджытӕн дӕр иу таблицӕ нӕ ми режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын ӕй равдисой. Мах бацӕттӕ кодтам ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕгъдаухӕлдтыты аххосӕгтӕ сывӕллӕтты хсӕн. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты Уӕрӕсейы ист. Мӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын сӕ, цӕй аххосӕй ӕрцӕуынц арӕхдӕр сывӕллӕттӕн сӕ фыдракӕндтӕ. Уый раиртӕстой уӕрӕсейаг специалисттӕ. Таблицӕ нын равдисут хорзӕхӕй, ортӕ йӕ уынӕм. Ӕмӕ фыццаг бынаты 72% аххосӕгтӕ сты ӕнамонд бинонтӕ кӕй вӕййынц, уый тыххӕй. Дыккаг бынаты сты, закъон кӕй нӕ фӕзонынц, уыцы хъуыддаг сывӕллӕттӕ, уый уымӕн та 36% сты сӕ аххосӕгтӕ, сывӕллӕтты фыдракӕндтӕ цӕимӕ баст сты, зӕгъгӕ, уыимӕ. Ӕртыккаг бынат уӕгъд рӕстӕг, ӕгӕр бирӕ уӕгъд рӕстӕг сын вӕййы, 25% ӕрцахста уыцы нымӕц. Дарддӕр алфамбылай 22%, ӕмӕ фӕстаг аххосаг хъомылад, уый та сывӕллӕтты фыдракӕндтӕн куыд уынӕм, афтӕмӕй йӕ аххос у хъомылад, йӕ 15% сывӕллӕтты фыдракӕндтӕ кӕй ӕрцӕуынц, уый тыххӕй. Арӕвдзыстӕм, нӕ? Ерысмӕ хӕцыны мастимӕ разы стут визы кӕцыдӕр фӕивиккат сӕ бынӕттӕй? Ӕз разы дӕн процентмӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ сӕ бынӕттӕ раст сты. Сӕ бынӕттӕ раст сты. Бирӕ уӕгъд рӕстӕг мӕнӕ горӕты цӕрджыты фӕсивӕдӕн, бирӕ уӕгъд рӕстӕг хъӕуты фӕсивӕд къаддӕр фыдракӕндтӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ хӕдзары цыдӕр куыстытӕ кӕнынц. Ам бирӕ уӕгъд рӕстӕг кӕмӕн и, ӕмӕ нӕ архайы нӕ спорты, нӕ иннӕ хорз хъуыддӕгты ӕмӕ бирӕ уӕгъд рӕстӕг сӕ бахоны фыдракӕндты фӕндагмӕ. Руслан, Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр раст сты. О, уый тыххӕй ма. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ фӕстаг иу цасдӕр рӕстӕг куы райсӕм, суанг мӕнмӕ гӕсгӕ Советон Цӕдисӕй дӕр уӕддӕр тынг нӕ аивта. Уый тыххӕй ма уым дӕр афтӕ уыди. зӕгъыс, нӕ? О, уым дӕр намонд бинонтӕй, уымӕй ӕвзӕрдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонӕн ницы дӕнцӕг ын куы нӕ уа, мӕнӕ кӕмӕ кӕсы ӕмӕ кӕмӕ бӕллы, кӕй хорздзинад уыны, уӕд ӕнӕмӕнг уый дӕр фыдракӕнд дӕр скӕндзӕн, алцы дӕр скӕндзӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕгъӕй, дам, сӕ ныггуыры. Ӕмӕ хистӕртӕ куы фӕцудой, уӕд сывӕллонӕн дӕр зын у, уый дӕр кӕмӕ кӕса, уый йын нӕй, мӕсты дӕр кӕны алцы дӕр. Амондджын кой бинонтӕ куы фӕзӕгъынц, амондджын бинонтӕ, дам, иууылдӕр иухуызон амондджын сты. Мӕ амондджын дзӕбӕх бинонтӕй сӕ цот дӕр фылдӕр хай, уыдон дӕр дзӕбӕх вӕййынц, фыдраконд дӕр ӕй нӕ фӕнддзӕни, цӕмӕдӕр хорзмӕ бӕллы ӕмӕ кусдзӕн, архайдзӕн йӕхиуыл дӕр, стӕй йын фӕндаг амондзысты, рӕстӕг кӕмӕ вӕййы бирӕ. Йӕ хистӕрӕй куы бахона мӕнӕ спортзалмӕ, йе музыкӕмӕ, йе кӕдӕмдӕр, уӕд уым дӕр архайдзӕни, ӕмбӕлттӕ дӕр ын уыдзӕни, мӕ йӕ алыварс фыдуаг чи кӕны, уыдон нӕ уыдзысты, фӕлӕ йӕхи хызӕттӕ уыдзысты ӕмӕ уыдонимӕ размӕ цӕудзӕни. Мӕ гӕсгӕ раст сты ӕмӕ йыл кусын хъӕуы, цӕмӕй сӕ къаддӕр кӕнӕм нӕ бон куыд уа. Люда, не ннӕ ӕрмӕгмӕ дӕр бавналиккам. Фӕнды Зынзӕрдӕйы фӕлӕ бавналӕм. Цӕмӕ йӕ бон ӕркӕнын у, сывӕллӕттӕм куы нӕ кӕсай, уӕд уый ӕртӕккӕй бамбардзыстут нӕ дарддӕры кадртӕй. Ӕрмӕст курӕг стӕм, лӕмӕгъзӕрдӕ чи у, уыдон сӕм ма кӕсӕнт. Апарахат сты абон социалон хӕсты. Хуымӕллӕджы скъолайы кӕрты зӕгъынц, сывӕллӕттӕ петардӕ срӕмыгътой куыдзы дзыхы. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕм куыдз йӕхӕдӕг фӕлӕбурдта, нӕ йӕ зонӕм бӕлвырд. Фӕлӕ уый ахӕм гуыппгӕнӕнӕй чи хъазы, уыдон аххос къаддӕр нӕ кӕны. Хъӕуы цӕрджытӕй, хъӕуы цӕрджытӕй ацы куыдзы чи зыдта, уыдон ӕй хонынц тынг сабыр. Хъыгагӕн, уый дӕр нӕ баурӕдта ӕнахъом фыдгӕнджыты. Куыдзӕн йӕ бинаг ӕфсӕр ныппырх, гӕнӕн ис ӕмӕ саст у. Уымӕн ӕмӕ йыл нӕ хӕцы, йе взаг базыгъд, уӕдӕ йӕ фӕлмӕн хӕцъӕфтӕ дӕр фӕтугӕрхӕм сты. Цӕф куыдз ссардтой бархионтӕ. Ныртӕккӕ цӕрӕгой сӕ руаджы ис ветеринарон клиникӕйы. Фӕлӕ йӕ хъуамӕ аласой Мӕскуымӕ, уымӕн ӕмӕ йын ӕнӕмӕнг хъӕуы операци скӕнын. Бархионтӕ та фӕнд кӕнынц нырма уал ӕбӕрӕг фыдгӕнджытыл барадхъахъхъӕнджытӕм бахъаст кӕнын. Йӕ ахӕм нывтӕ дӕр вӕййы. Хъыгагӕн, уый изӕр хабар у. Ой, ӕвӕццӕгӕн ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, цы кусынц, уый. Кӕд ӕй ӕмбӕрстой, уӕддӕр ӕй кӕронмӕ не мбӕрстой, фӕлӕ ӕз арӕх фӕхъуыды кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ кӕд мидхъуыддӕгты кусджытӕн не не мрӕнхъ ӕрлӕууой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы петардатӕ ӕз бынтондӕр айсин. Мӕнӕ дзы бынтон гыццыл чи вӕййы, бынтон гыццылтӕ, кӕцыйӕн дӕ бон нӕу дӕхицӕн дӕр фыдбылыз скӕнын ӕмӕ дӕ алыварс уыдон кӕд ныууадзӕм, бынтон сӕ куы сыхгӕнӕм, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, бынтон хорз нӕ вӕййы, фӕлӕ мӕнӕ тыхджынтӕ чи сты, уыдон ӕз иууылдӕр айсин. Ницӕмӕн хъӕуынц. Нӕ уыди Советон Цӕдис, уыдонмӕ тынг дзӕбӕх уыдыстӕм. Ӕмӕ уыди нӕм хлопушкӕтӕ, уыди бенгальскитӕ, цыдӕртӕ ӕмӕ ӕппындӕр уый тыххӕй ӕвзӕрдӕр нӕ цардыстӕм, ног аз дӕр хъӕлдзӕг уыдыстӕм. Ӕмӕ хорздзинад цы уый хъӕуы исын алы рӕттӕй дӕр. Фӕлӕ мӕм уыдонӕй цы пайда и, мӕ дзы цы хорздзинад скӕнӕм, ӕз дзы фыдбылыз йеддӕмӕ никуы ницы федтон. Мӕ цӕмӕ гӕсгӕ уыдон хъӕуы ӕхгӕнын, йӕ бӕрц ын хъӕуы бамбарын, цавӕр хъуамӕ уа мӕнӕ йӕ гуыпп. Ӕмӕ уымӕй фылдӕр цыдӕриддӕр и, уыдон хъӕуы дӕр ныхгӕнын ӕмӕ сӕ ма ласын. Уӕрӕсемӕ кӕнын дӕр сӕ нӕ хъӕуы ӕмӕ сӕ ласын дӕр. Уӕлдайдӕр та ӕртӕккӕ ахӕм зын рӕстӕг у, сӕрмагонд ӕфсӕддон операци цӕуы, ӕмӕ уыцы гуыппытӕй адӕмы зӕрдӕ риссы. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр раздӕр дӕр сӕ афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, тынг уарзтон, фӕлӕ арӕх вӕййӕм ног регионты. Ӕмӕ уый фӕстӕ ма ам рацмӕ гуыппытӕ кӕмӕ цыдӕр кӕ. Ӕруӕлдайдӕр та ӕртӕккӕ уым чи цӕры бынаты ӕмӕ хӕстӕг чи цӕры, уыдон та бынтондӕр зӕрдӕцъӕх сты уыцы гуыппытӕй ма алцӕмӕй. Мӕ сӕ уӕддӕр сыл дзурӕг нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ хъӕуы рахӕссынмӕ бакусын. Руслан, мӕхи цы хъуыды кӕнын, уыдирмӕ уыцы ныхӕстӕ кӕнӕм. Хъӕуы сӕ, цӕмӕй сӕрх кӕной, мауал цӕуой кӕной, зӕгъгӕ, мӕ уый дӕр хъомыладмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хауы, уымӕн ӕмӕ сывӕллон уыдӕттӕ уӕгъдӕй куы уына, уӕд ӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыфӕнды дӕр йӕ бон кӕнын у. Зауырбег, исты дзы рауайдзӕн, уӕддӕр уыцы нывтӕ цӕмӕй ма уынӕм? Бӕлвырдгонд кӕд у, сывӕллӕттӕ кӕй скодтой уыцы ӕвзӕр хъуыддаг, уӕд петарды аххос не кӕндзӕн, фӕлӕ фылдӕр аххосджын кӕнын ӕнӕ интернет. Уым бирӕ кӕсынц ахӕм ӕвзӕр хъуыддӕгтӕм, кӕй сисынц ӕмӕ фӕстӕ бирӕ кӕсджытӕ йӕм вӕййы ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ уымӕй пайда кӕнынц, исты фыдбылыз ацаразынц, сисынц ӕй ӕмӕ ома махмӕ дӕр кӕд кӕсой ӕмӕ уыцы роликтӕм гӕсгӕ здӕхса дӕр кусынц ӕмӕ ӕмӕ мах дӕр сывӕллӕттӕ дӕр мах дӕр уыдоны фӕзмынц. Ӕндӕр гуыпгӕнӕн куы нӕ уыдаид, уӕддӕр ӕндӕр исты фыдбылыз ӕрхъуыды кодтаиккой, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ уыдонимӕ дӕр сӕ ныхмӕ ӕнӕмӕнгӕй тох кӕнын хъӕуы. Бирӕ фыдракӕндтӕ вӕййы ӕмӕ фыдбылызтӕ. Ног азы куы сӕ пайда фӕкӕнынц, уӕд сывӕллӕттӕ бирӕ фыдбылызтӕ баййафынц. Мӕнӕ интернет кой скодта, интернетыл дӕр нӕ сӕрмагонд хъӕуы бакусын. Айразмӕ нӕм парламенты ууыл ныхас уыди, уым дӕр ӕй загътон, ӕр Китайы куыд кусыс интернет, кӕд дӕ сайт скӕнын фӕнды, уӕд хъуамӕ мӕнӕ госуслугӕты хызӕн дӕхи бацамонай, ӕз ёй-мӕ дӕн. Мо дын уӕд бар дӕттынц ме кӕныс. Махмӕ та афтӕ нӕу, махмӕ та кӕцӕй фӕндӕр сбад, скӕйы, мӕ дзы цыфӕнды дӕр ӕвдис, мӕ дӕ уый фӕстӕ кӕддӕр базондзысты, мӕ дӕ ссардзысты, мӕ список скӕ, мӕ иннӕрдӕм. Афтӕ хъуамӕ ма уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы бакусын афтӕ, ӕмӕ чи цы кусы, уый хъуамӕ бӕлвырдгонд уа. Ӕмӕ кӕд закъонмӕ гӕсгӕ нӕ кусыс, уӕд ӕй цӕмӕй бафхӕрӕн дӕр уа. Кӕд нӕ кусыс закъонмӕ гӕсгӕ, уӕд ӕй уадзгӕ дӕр ма ракӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕрдӕм ӕй хъӕуы скӕнын. Стӕй ӕрмӕ фӕзӕнц ам чи дӕн, уый хъуамӕ ма зоной, ма зоной, дуне фейктӕ, цыдӕртӕ. Китайы куы бацӕуай арӕнӕй, уӕд дӕ телефон ратт, ӕмӕ дын дӕ номер мӕнӕ телефоны номер райсынц ӕмӕ мӕ зонынц, тӕккӕ ды исты куы фыссай ӕви куы дзурай, уӕд уайтагъддӕр зонынц, чи дӕ, уый. Нӕ дӕ фӕнды, ацу фӕстӕмӕ дӕ хӕдзармӕ ӕмӕ уым цыфӕнды ӕркӕ. Ӕмӕ ууыл ахицӕн и. Мӕ уым ӕвзӕрӕй цы и? Адӕймаг кӕд закъонмӕ гӕсгӕ цы род сын быхса, уый йын нӕй. Кӕд ӕй фыдракӕнд кӕны, скӕнын ӕви фыдбылыз, уӕд та йӕ хъуамӕ мах дӕр зонӕм, кӕй чи архайы нӕ ныхмӕ, уый. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ. Уыды та закъон фидаргонд куы рцӕуа, уӕддӕр ӕй фендзыстӕм, ӕвдисӕнтӕ уыдзыстӕм, куыд сахаддзӕни фӕсивӕдыл, ӕрыгӕттыл, фыдракӕндты нымӕцыл. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕни уавӕр, ууыл. Сымахӕн бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Театр адӕймаг йӕхи кӕм фены, ахӕм айдӕн нӕу. Театр у адӕймаджы лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ лыстӕгдӕр ӕвдисӕг авг. Афтӕ кӕддӕр загъта Владимир Маяковский. Ӕхсӕнады зианхӕссӕг миниуджытӕ, хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ аиппытӕ уым фендзынӕ ӕргомӕй. Артисты хорз хъазт ӕмӕ курдиатджын режиссеры куысты фӕрцы та спектаклӕн йӕ бон у адӕймаджы уд иннӕрдӕм рафӕлдахын. Зӕрдӕтыл ӕмӕ зондыл ахадын чи зоны, уыдонӕй абон иу ис нӕ студийы. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг режиссер Дзуццаты Тамерлан ӕрӕджы сбӕрӕг кодта йӕ юбилей ӕмӕ йӕ йӕ царды ног къӕпхӕнмӕ бахизгӕйӕ мах бафӕндыд ардӕм ӕрбахонын. Емӕ дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Тамерлан, уӕддӕр сӕхмӕды хорзӕхӕй ӕппӕт фыццаг дын арфӕ кӕнӕм дӕ гуырӕнбоны фӕдыл раджы, раджы фӕци, ахицӕн и. Уӕддӕр юбилей цардӕн цӕгӕйдӕр ног къӕпхӕн у ӕви куыд у? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, уымӕн ма сорт куыд сӕ сӕудорддӕр гӕнӕн ис ма адӕймаги хсӕн зӕгъӕм, мӕнӕ къуырисӕры бойдоджынӕн ног сорт. Мӕ уый дӕр куыд юбилей афтӕ у. Фӕлӕ дарддӕр дӕр цы хъуыдытӕ сфӕндтӕй, уыдон куы разӕй куы архай, уӕд азтӕ бынтондӕр ницы хайад исынц дӕ сорды мидӕг. Иу хатт ахӕм хъуыддаг ӕрцыди хӕдзармӕ, мӕ кӕстӕрӕй ӕмбӕхстон мӕ азтӕ. Мӕ хатт ӕзырдтон афтӕ, шалаздам дыл Зӕн ӕртын ссӕвӕ. Мӕ афтӕ баззади, афтӕ баззади. Мӕ стӕй иу рӕстӕджы мӕ паспорты къухы бахаудта. Ракасти, афтӕ бакасти. Сагетак шӕмӕ кӕнис. Сагена кӕнзӕн афтӕ мырсӕ. Афтӕ ӕнкъарыс? Афтӕ зӕн афтӕ ӕнкъарын. Мӕ маст ӕз афтӕ ӕнкъарын. Мӕ сагета кӕнзӕн афтӕ мӕ уый дӕр куыд фӕзӕнч фӕд уӕддӕр баззайы адӕймагӕн йе сӕрды ӕмӕ уыцы азты мидӕг лӕг цы сарӕзта, уыл ахъуыды кӕнын. Мӕ фадат фӕвӕййы, цӕмӕй дарддӕр дӕр цы куыст кӕна, цы архайа, у бакуса лӕмбынӕгдӕр мӕ дарддӕр дӕр ссӕуа. Фӕлӕ, Тамерлан, ӕмӕ уӕд цы нымайыс дӕхицӕн ног къӕпхӕныл? Хсӕн ног къӕпхӕныл нымайын, уымӕн мӕ цыдӕриддӕр фӕкуыстон, нӕ уыдон иууылдӕр куыд фӕзӕгъӕм, мӕхи къухӕй арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ мӕ фарсмӕ чи уыди, уыдонимӕ иумӕ цы бакуыстон, уыдон мах сарӕзтам, уыдон сты, куыд фӕзӕгъынц, нӕ театры афтӕ зӕгъджынӕн мӕ сценӕйыл мӕ чи касти, уыдон дӕр зӕгъджысты ӕмӕ ма чи куыстам имӕ сценӕйыл ӕфсӕртисты дӕр зӕгъджысты, мах махӕн нӕ бон баци саразын, уӕддӕр цалдӕр къухсӕфы ирон аивады размӕ ракӕнын. Уӕрӕсе дӕр мӕ ам дӕр нӕхимӕ дӕр иумӕ. Мӕ дарддӕр та ӕз нымайын афтӕ, ӕмӕ ууыл лӕууын нӕ хъӕуы, ӕмӕ махӕн нӕ фадӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ӕмӕ сыл хъӕуы кусын алхатт дӕр. Ӕмӕ уӕддӕр фыццагдӕр мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ уӕ алывӕрд дӕр йе рӕстӕгыл хуыйны, ӕмӕ йе рӕстӕгыл цӕмӕй ӕркӕсӕм мах ирон драматургимӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы драматурги мах фӕхуыздӕр кӕнӕм, уымӕн ма ӕстӕм тынг ӕвзӕр уавӕры. Уымӕн ма махмӕ нал и ирон фысджытӕ. Ӕвзонг ирон фысджытӕ. Ничи бахӕсси ностӕккӕ театрмӕ ӕрмӕг, ничи бахӕсси ностӕккӕ театрмӕ пьесӕ. Мӕ нӕзӕджы афтӕ мӕн ӕз ныффыстон иронау ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы пьесӕ ӕвӕрд ссӕуа театры. Ностӕккӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕвзӕр хабар у. Уыд рӕстӕгыл ӕрбацыдтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Здорово, загътон рӕстӕгыл. Стӕй ма, Юра, хъуыды кӕнӕм айразмӕ нӕм фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ уыдысты ам, мӕ сӕ мах дӕр уыцы фарста радтам. Ирон театры ног спектакльтӕ, пьесӕтӕ ӕвӕрд цӕуылнӕ цӕуынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нын уыдон та афтӕ загътой, фысджытӕ махмӕ нӕ театры кусджытӕ махмӕ нӕ дзурынц, ӕмӕ нын бастдзинад ӕмӕ ӕмгуыстад нӕй. Ома, мах ӕй хъуамӕ зонӕм, цавӕр темӕйыл сӕ хъӕуы ныффыссын, хъуамӕ баныхас кӕнӕм ӕмӕ йӕ чи зоны, ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыддаг сырӕза. Хатыр бакӕнӕт уыдон иуылдӕр, фӕлӕ Брытъиаты Елбыздыхъойы фӕрсгӕ дӕр ничи кодта, Сетемыл фыссын. Брытъиаты Елбыздыхъо фыста, йӕ хъуыдыйы ссыд, йӕ зӕрдӕ ссыд, иу хаста адӕмы рӕгъмӕ. Ӕмӕ махмӕ устӕккӕ ис, куыд фӕзӕгъынц, уырыссаг основоположник осетинской драматургии. Уымӕн ма уый цы ныффыста, абон дӕр бирӕ кусын хъӕуы, уымӕн ма йӕ пьесӕтӕ Амыран дӕр дыууӕ хойы дӕр ма иннӕ чысыл пьесӕтӕ кӕдон сты, нӕ, уыдон сты мӕнмӕ гӕсгӕ Заджиновты ӕппӕт дунейон хӕзна. Ӕппӕт дунейон. Афтӕ нӕ Заджин ӕппӕт Ирыстоны, ӕппӕт дунейон. Уымӕн ма мах иу рӕстӕджы сывӕрдтам Амыран ӕмӕ аластам мах Санкт-Петербургмӕ фестивальмӕ. Ӕмӕ куы бакастысты, уӕд уырыссаг критиктӕ загътой, ӕрмӕст иу фарста радтой, мах ӕй цӕмӕн нӕ зонӕм. Сымахмӕ ахӕм драматург кӕй ис, уый. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ныссырх дӕн. Ӕз афтӕ радтон зонинчӕй, афтӕ радтон ма нӕ дам ӕй зонӕм, уымӕн дам сымах дам нӕ парахат кӕнут, сдӕриддӕр дам хӕзнатӕ исӕн, дам сӕ парахат кӕнут ӕппӕт дуне. Тамерлан, мӕн ныссырхтӕ уый фӕлӕ дзуапп та цы радтай? Дзуапп та радтон афтӕ зӕгъын, мӕ бон шу уый саразын, цӕмӕй сӕ рарвитон ӕз ӕмӕ уӕддӕр сын уырыссаг ӕрмӕджытӕ арвыстон, цӕмӕй уӕддӕр сӕ къух уой мӕ зоной. Раст ӕй бамбӕрстам, Тамерлан, ӕмӕ ӕцӕг драматург хъуамӕ заказтӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕса, фӕлӕ фысса, йӕ зӕрдӕ цӕуыл риссы, уыдӕттӕ. Ӕрмӕстдӕр афтӕ. Мӕн ӕрдӕбон Евгений Онегин фарстат. Пушкины заказмӕ гӕсгӕ нӕ фыстонмӕ гӕсгӕ. Иу хъуыддаг ма, Тамерлан, мӕнӕ фысджыты кой ма куы скӕнӕм, уӕд ӕрӕджы нӕхи равдыстытӕй Людӕгӕнӕн исымӕй федтай, сом Цомартаты Изетбег афтӕ загъта, фыссӕг, дам, кӕнӕ фӕфыссы цы уыны, уый тыххӕй, кӕнӕ куыд хъуамӕ уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ Изетбегӕн йӕхи хъуыды бӕлвырд у, дӕумӕ та куыд кӕсы, зӕгъӕм, драматург куы йӕ райсӕм, цӕуыл хъуамӕ фысса мӕнӕ абоны дуджы? Абоны дуджы зӕрдӕ сӕврисса хъуамӕ фысса. Йӕхӕдӕг ӕй куыд уыны, уыцы дуне афтӕ хъуамӕ фысса. Ома идеалист хъуамӕ ма уа? Идеалист дӕр уӕд, уӕд хорз уӕд идеалист дӕр, уымӕн уый дӕр хъӕуы, цӕмӕй мохдӕрӕй зонӕм се хъуыдытӕ ис дарддӕр куыд кӕнӕм ӕмӕ куыд уыдыстӕм дарддӕр, уый дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ фыссӕт ӕрмӕстдӕр. Уымӕн уымӕй уӕддӕр мах къухсӕфтӕ кӕнджыстӕм. Къухсӕфтӕ кӕнджыстӕм. Ирын Кокойты Тотрадз ис мӕнӕ Шагаты, Хуссар Исустаты Алан, кӕдон фыссынч уӕддӕр пьесатӕ, ӕмӕ уыдон кусӕм мах тастӕккӕ дӕр. Уыдонмӕ кӕсӕм, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм, кӕд нын исты ног ӕрбахӕссынц тастӕккӕ дӕр нӕ фынгӕл ис дыууӕ пьесӕйы, кӕдонмӕ хъӕуы ӕркӕсын ӕмӕ сӕ дарддӕр фӕндаг раттын. Тамерлан, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд режиссер, афтӕ цавӕр темӕтӕ нӕ фаг кӕны ныртӕккӕ сценӕйы? Афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, нӕ уӕд ӕппӕт Фыдыбӕстӕ хӕст куы байдыдта, уӕд иуылдӕр куы сӕлфыстой. Ӕрмӕстдӕр патриотизм мӕ раст уыди. Махӕн дӕр ахстӕккӕ сӕмӕн СВО. Махӕн нӕ ирон лӕппутӕ ахстӕккӕ сӕ сӕртӕ ныууагътой уым, тохы быдыры. Ӕмӕ уыдон ссардтой дӕр хъӕуы фыссын. Ӕмӕ ӕппӕт дунейы хӕстӕг куыйтӕ сӕвӕз кодтон, уымӕн ӕмӕ остӕккӕ ыстӕгъзы ӕххӕст кӕнджени нӕ уӕлахизыл. Фӕлӕ нӕм остӕккӕ махмӕ иу пьесӕ дӕр нӕй Плиты Иссӕйыл. Нӕй нӕм Мамсыраты лӕппуйыл дӕр, Хаджумарыл дӕр нӕм нӕ иу пьесӕ дӕр нӕй. Мӕ афтӕ хъусгӕ кӕнӕм, жургӕ сӕ кӕнӕм, сӕ нывтӕ сын уынӕм, фӕлӕ цы сарӕзтой, сархайдтой, куыд архайдтой, уыдонмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕр хъӕуы рахӕссын сценӕмӕ. Уыдис нӕм, уӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зонут, Ленин дӕр пьесӕтӕ уыди, Сталин дӕр пьесӕтӕ уыди, ӕмӕ уыдон ссыдысты адӕмы рӕгъмӕ сӕ хастой ӕмӕ сӕ адӕм уыдтой, куыд архайдтой ӕмӕ сархайдтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр фыссын хъӕуы. Тамерлан, сывӕллӕттӕ та, уыдон фаг ӕрмӕг сын ис драматургион ӕгъдауӕй? Нӕй сын фаг ӕрмӕг. Стӕй ма ӕвзаджы кой куы скӕнӕм. Нӕй сын фаг ӕрмӕг, уымӕн ма остӕккӕ цыдӕриддӕр аргъӕуттӕ ис, уыдон сты ӕрмӕст аргъӕуттӕ, мӕ махӕн та нӕ хӕзна ис ирон адӕмон аргъӕуттӕ, кӕд уыдон мах нӕ пайда кӕнӕм бынтондӕр. Ис нӕм нӕ эпос Нартӕ ӕмӕ мах уыдонӕй дӕр нӕ пайда кӕнӕм. Нӕ сӕ хӕссӕм адӕмы рӕгъмӕ, нӕ сӕ хӕссӕм сценӕмӕ. Уымӕн ма гӕнӕн ис уой зынкуыст у, гӕнӕн ис хъуыды сӕмӕцыл бакусой уӕддӕр драматургтӕ, сӕмӕцыл цы пьесӕтӕ саразой, уыдон дӕр хъуыдиаг сты. Уыдон дӕр кусын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон хъӕуы хуыздӕр бакусын ӕмӕ цы адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын ӕмӕ сывӕллӕттӕ рысӕмӕй йӕ уыны дӕр. Ӕрдӕбон дӕр зыдтат интернетыл, ма интернеты дӕр парахат куы кӕнӕм мах нӕ уӕддӕр Афтӕ хуызы мемты хуызы дӕр сӕ куы парахат кӕниккам, уӕддӕр нӕ Нарский эпос дӕр ма нӕ аргъӕуттӕ дӕр, уӕддӕр сӕ зонджысты. Сӕ хуызтӕ сын дӕр зонджысты, ӕмбарджысты сӕ дӕр адон нӕхиуӕттӕ сты, нӕ нӕхисты иуылдӕр. Ӕмӕ цъусгай-цъусгай афтӕ размӕ сӕвджысты уӕддӕр уыдон дӕр. Тамерлан бахатыр кӕ, уыцы мемты хуызӕн куы февзӕрынц, уӕд ӕхсӕнады разыны ахӕм тыхтӕ ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, нӕ хъӕуы Нарты кадджытӕй хъазинаг аразын. Хъазинаг сӕ аразӕм, ӕмӕ сӕ аразӕм. Афтӕ сӕм кӕсы. Ну, ну, афтӕ кӕсы, фӕлӕ уӕддӕр ӕз мӕ хъуыды афтӕ уыди, уӕдӕ сӕ куыд базонджысты нӕ кӕстӕр фӕлтӕр. Фӕрсгӕ чи кӕны абон? Чи фӕрсы абон ирон газет, чи фӕрсы абон ирон журнал, ирон чиныг чи кӕсы? Афтӕ у. Дӕ фарсты дзуапп дӕр и. Мӕ фарсты дзуапп та афтӕ у, уымӕн мӕ махӕн уӕддӕр уыйас тыхтӕ нӕм хъуамӕ разына, ӕмӕ цӕмӕй мах парахат кӕнӕм ирон ӕвзаг. Алхуызургӕ бирӕ хъӕуы. Афтӕ цӕмӕй ирон ӕвзаг парахат кӕнӕм, хъуамӕ дзурӕм иронау. Кӕрӕдзимӕ дӕр хъуыды дӕр кӕнӕм иронау. Мӕ сӕрӕбон бирӕ мӕнӕ абон мах иронау кӕй дзурӕм ӕмӕ кӕй парахат кӕнӕм, уӕддӕр ирон хъуыдымӕ ирон ӕвзаг. Ногӕй та дӕ царды къӕпхӕнтӕм куы рахизӕм, Тамерлан, ӕвӕццӕгӕн ма Абон асинтыл хизӕм. Хӕрдмӕ ӕрмӕстдӕр. Афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ дын ӕрӕджы цы спектаклы премьерӕ уыди «Иммигранттӕ», зӕгъгӕ, уый дӕр ис схонӕн дӕ царды ахадгӕ къӕпхӕн. Уыдӕ куыннӕ? Уый мӕнмӕ гӕсгӕ у. Цӕмӕ равзӕрстай уыцы уацмыс? Уыцы уацмыс мӕ куы рбастӕн Гивимӕ сӕргъмӕ бирӕ туалаты Гиви уӕд мӕн афтӕ йӕ стол уыди, мӕн афтӕ загъта, осписадам дӕ нӕ фӕнды сӕвӕрын, мӕн кокосан афтӕ зӕгъ, мӕ бидбылты бахудтӕ зӕгъ, осписам ӕз рогӕй хъавыдтӕн аразынмӕ, фӕлӕ зӕгъ, кӕд абон уыцы фадат ис, мӕ нӕ дӕтты сӕвӕрӕй саразынӕн. Ӕрмӕст зӕгъ, мӕ хъӕуы дыууӕ хуыздӕр артисттӕ, цӕмӕй йӕ бакусой семӕ. Хуыздӕр сӕ тыххӕй нӕ хонын, мӕ ӕппӕты хуыздӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр сты мӕнӕн ввахсдӕр, ӕмӕ зыдтон, уыдон тыхджы хорз сараздзысты Оспеса. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ рацыди. Чем нӕ бакасти, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн хӕрзцыбырӕй нӕ бон зӕгъын у, цӕй тыххӕй у спектакль? Адӕймаг ӕндӕр бӕстӕтӕм куы бӕллы, мӕ куы сӕвмӕ куы куы Сӕумӕ куы бӕллад, афтӕ хъуыды кӕны, уым алчидӕр тыхджын хорз. Ӕмӕ иу архайӕг джофтӕ фӕзӕгъын бойда, ӕз дам хъамосыдӕн хардыги, мӕ бӕстӕйы хъамосыдӕн сӕмӕ дам уыдон сӕрибар. Фӕлӕ дам косыдтӕн, уӕд дам сӕрибар стӕн, ӕмӕ дам мӕ бон сӕрибарыл фыссын ничуал. Мӕ уым бирӕ хъуыдытӕ ис. Ахӕм мӕ Албегаты Алан уыцы фӕлгонц куы сарӕзта, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ тыхджын бакуыстой Ацӕимӕ. Куыста Ацӕимӕ, уымӕн мӕ нӕ не ртӕ дӕр ӕрбадтыстӕм, афтӕ ме алкӕцы ныхас дӕр бӕрвыд кодтам, ис ус ныхас цӕмӕй зӕгъы, цӕмӕй нӕ куыдӕй хъуамӕ зӕгъа. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ куыд ӕртӕ ӕфсымӕры афтӕ ӕрбадтыстӕм, ӕмӕ афтӕ бакуыстам. Ӕмӕ стӕриддӕр хъуыдытӕ ис чи бакӕса спектаклмӕ сӕ бомбарджери ӕз афтӕ радтон мӕ бирӕтӕ нӕ бомбарджысты сӕ спектакль, фӕлӕ афтӕ у знӕг абадтысты иууылдӕр низзургӕ ӕмӕ стӕм загъд кодтой, фӕлӕ сӕугӕ нал кодтой виппайд. Ӕмӕ афтӕ базыдысты ӕмӕ семӕ дзырдтой, архайдтой, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди, уыдӕттыл дзырдтой иууылдӕр. Ӕмӕ уый мӕ гӕсгӕ тыхджын хорз у. Ӕмӕ мӕ мухӕн нӕ хъуыдытӕ вӕййы алхатт дӕр афтӕ. Мӕнӕ сыстӕм сауджын аластар, уыджын тыхджын хорз аластар, уыджын куыд мӕ фӕнды афтӕ, фӕлӕ уыцы хабӕрттӕ куы фӕзилис бынтон ӕндӕрдӕм, уӕд хъуыды кӕныс дарддӕр куыд уыджын ӕмӕ сорт кӕнджын дарддӕр ӕви. Адӕмон сӕрды иу уысметтӕ нӕу. Ӕмӕ сӕрды мидӕг алхатт дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕнджы къӕпхӕнтыл куыд их кӕнӕм, нӕ, уӕд уый хорз у. Ӕз мӕхицӕн мӕхицӕн уӕлӕмӕ. Фӕлӕ кӕсдӕр къӕпхӕны зарджын афтӕ дарддӕр ма мӕ бон суджы схизын ӕви нӕ. Тамерлан, ӕрдӕбон афтӕ загътай, чысыл раздӕр, зӕгъгӕ, ӕрбадтыстӕм, ма ныхас кодтам, ӕмӕ цалынмӕ уыцы хъуыдыйӕ дӕр нӕ ацыдыстӕм, уӕдмӕ стӕй мӕхицӕй дӕр куы ферох уа, уымӕй тӕрсын. Дзуццаты Тамерлан кӕцы режиссертӕм хауы? Актертӕм чи байхъусдзӕн ӕмӕ дзы гӕнӕн ис цыдӕртӕ чи райсдзӕн, ӕви актертӕм байхъусдзӕн, фӕлӕ йӕхи куыд фӕнды, афтӕ бакӕндзӕн? Режиссер иунӕгӕй никуы ницы саразы бынтондӕр. Уымӕн ӕмӕ режиссер афтӕ нӕ зӕгъы, ӕмӕ хуымӕтӕджы нывгӕнӕг у, кӕд райста ахуырӕнтӕ ӕмӕ ныв кӕны. Уый ахуырӕнтӕ сты удгас адӕм. Мӕ уыцы удгас адӕмимӕ куы кусай иумиагӕй, уӕд дӕ цыдӕриддӕр дӕ фӕнды саразын, уый сараздзынӕ. Уымӕн ӕмӕ актер, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у ахӕм адӕймаг, кӕцы уӕддӕр фӕнды цыдӕр зӕгъын йӕхицӕй дӕр. Ӕмӕ хъуамӕ ды уыцы тыхтӕ радтай уыцы артисттӕн, цӕмӕй куы рахиза сценӕмӕ, уӕд райхӕла ноджы хуыздӕр мӕ ручы тынгдӕр. Уымӕн афтӕ куы нӕ ӕмбара саразы, куы нӕ ӕмбара сӕмӕ цӕзуры, уӕд уым хорз хъуыддагӕн ис уыджы бынтондӕр. Уымӕн режиссер дӕн ахӕм режиссер, кӕсы актерӕн дӕтты уыцы бартӕ, цӕмӕй йӕ хъуыды дӕр зӕгъа, ӕмӕ куыд фӕнды, афтӕ дӕр сархайа. Режиссер свӕййы, ӕрмӕстдӕр бакӕсы, хуыздӕр куыд у, афтӕ не ноджы хуыздӕр саразджын. Люда, чи куыд райхӕлд, уый афон нӕм ӕрхӕццӕ. Такӕй райхалдзыстӕм, фӕлӕ фӕстӕмӕ уӕд раздӕхӕм иммигрантты темӕмӕ нӕ сывӕрдтатӕй сценӕйыл уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у, уӕ зӕрдӕ уыцы темӕмӕ цӕмӕ кӕй фӕкъӕпп кодта, уый хуымӕтӕджы нӕ уыдаид. Фӕлӕ, Тамерлан, ды дӕхӕдӕг цавӕр цӕстӕй кӕсыс иммиграцимӕ? Ныртӕккӕ Ирыстонӕй тынг бирӕ адӕм цӕуы ӕндӕр бӕстӕтӕм. Зонын, ӕви дӕ ууыл дӕр, песо дӕр ууыл. Бавлӕсвӕрдтон Мухтар, мӕнмӕ бирӕтӕ сӕнч Ирыстонӕй, бирӕтӕ сӕнч ордыгӕй, хуыздӕр сӕрдогургӕ. Фӕлӕ ӕз бирӕ рӕтты уыдтӕн Уӕрӕсе дӕр ӕмӕ фембӕлдтӕн иу ирӕттыл, кӕд уын охсыдысты. Охсыдысты Уӕрӕсе ӕндӕр горӕттӕм сӕрынмӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сыл нӕ фӕхудти, тӕригъӕд сын фӕкодтон. Уымӕн ма хъуысыдысты ӕрмӕстдӕр ай тыххӕй сӕмӕй цыдӕр бакусой, цыдӕр саразой, ӕмӕ уым баззадысты. Ӕмӕ сӕ исчи куы рцыди, ӕз-иу ӕрцыдтӕн уырдӕм. Уӕд-иу мӕнмӕ кӕсгӕ, мӕн-иу мӕныл фембӕлгӕ, ме мбӕлттыл фембӕлгӕ, бадтысты ме куыдтой. Кӕугӕ кодтой, уымӕн ма Дом мӕнӕ уый усвӕнгтӕдон куыд у, ус бӕласдом усвӕнгел исы, охӕ фарстатӕ дӕр уыди, мӕ мадом ус хӕзар усвӕнгел лӕууы. Афтӕ ахӕм ныхӕстӕ. Мӕ афтӕ костан мӕзӕн, мӕзӕ шӕмӕн нӕ сӕсурды, мӕ дом базарудтӕ, мӕ дом зум кӕм кӕй хъӕуы. Мӕзӕн уӕддӕр ничи дын бынтондӕр уымӕ нӕ иста, фӕлӕ дам мӕ сӕсгом дам нал хӕссы. Афтӕ, афтӕ уыдысты сӕ ныхӕстӕ иу дӕр. Ӕмӕ нӕ той миграцийы тыххӕй мах бынтон тыхджын хорз зонӕм, ӕмӕ ерын Гайто Газзоновы разӕрдтӕ ӕз бирӕ уарзын, йӕ романтӕ дӕр фарстон, йӕ разӕрдтӕ дӕр иу чыбыр спектакль дӕр ма сарӕзтон йӕ разӕрдтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ уый дӕр афтӕ зӕрдта, уый эмиграция бынтон ӕндӕр эмиграция уыди, фӕлӕ уым дӕр уыдысты зӕрдӕрыст иууылдӕр. Иу афтӕ хатыдысты, уый ӕхсӕвджын сырӕзы, фӕлӕ дӕр чувствуете, фел иу хатт арӕзтон документалон кино. Ӕмӕ йӕ фарстон афтӕ зӕн, ма физӕн бирӕ ху фадӕттӕ уыдис, баззадис Мӕскуыйы. Уый уыди дам мын ахӕм фадӕттӕ. Мӕ дам мын дӕттой квартирӕ дӕр, машинӕ дӕр дам мын дӕттой. Мӕ зӕ цӕмӕннӕ баззадтӕ уым? Кӕд дын ахӕм фадӕттӕ уыдис, уӕд мӕ дам цы загътон ӕрмӕстдӕр ӕви ӕз дам Цхинвалы куы рахизын мӕ уынгмӕ, мадам куы расайсӕн, уӕд мын алсалдӕр адӕймагӕн раттын салам. Мадам ӕз Мӕскуы куы баззайон, уӕд мын мӕнӕ салам ничи раттин. Ӕвсе ныхӕстӕ баззадысты документалон кинойы дӕр, ӕмӕ сӕфтӕ ныууагъта фӕстагмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый жуапп радта уыцы фарст дӕр. Бузныг. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм скъуыддзаг спектаклӕй Табавси на телевизормӕ кӕсдӕр хонӕм. Скъуыддзагмӕ бакӕсӕм. Ӕз ам кинойы никуы вӕййын. Ӕмӕ ӕз дӕр уый куы зӕгъын. Ӕмӕ дарддӕр дӕ ных сарӕзтай вокзалмӕ. Сӕйраг О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг вокзалмӕ, комкоммӕ абырстай сӕйраг вокзалмӕ. Сӕйрагдӕрты сӕйрагдӕрмӕ. Уым та ӕнцонвадатдзинӕдтӕ бирӕ ис. Фыццаджыдӕр бацӕуӕн у лӕвар, дыккаджы та ды уым дӕ ӕцӕгӕлон. Уымӕн ӕмӕ вокзал нысангонд у ӕцӕгӕлӕттӕн. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ вокзалы се ппӕт дӕр свӕййынц бынӕттонтӕ. Уымӕй уӕлдай ма вокзал у рухсмӕ хъарм, ис дзы будкӕтӕ телефонтимӕ, киосктӕ газеттимӕ, кассӕтӕ билеттимӕ. Буфет. Хоп, буфет. Ды будкӕты раз иу чысыл алӕууыдтӕ, кассӕты раз, киоскӕты раз. Бӕгӕны дзы банызтон. Уый мӕ зынтӕй уырны. Уымӕн ӕмӕ бӕгӕныйӕн дӕр ӕхца фидын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ куы кӕй уыдтӕ, уый мӕ уырны. Вагон. Ма мын хъыгдар, мӕ ныхас уымӕ кӕнын. Тамерлан, спектаклы премьерӕ куы ацыди, уӕд ды афтӕ загътай, цардмӕ карздӕрӕй цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Уый ӕппӕт адӕммӕ дӕр хауы. Стӕй цавӕр мидис уыди дӕ ныхӕсты? Мӕ ныхӕсты ахӕм мидис уыди, мӕ зӕрды куы сӕвай, мӕмӕ гӕсгӕ, уӕд мо хъуамӕ тӕрсай, мо сӕвай бынтондӕр. Иу куыд фӕзынди, афтӕ дӕсны лӕг афтӕ загъта, тӕрсгӕ дам ӕрмӕстдӕр мӕлӕтӕй. Ӕндӕр дам мо сӕмӕй тӕрс бынтондӕр. Мӕ дам дӕ сӕрды хорздзинадӕй цыдӕриддӕр фӕнды саразын, уыдон дам сараз, кӕд салмӕ дам дӕр рӕстӕг исӕд мӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕстӕккӕ дӕр кастӕн 16 апреля махӕн уыдзӕн спектакль. Хонын иуылдӕр, кӕддӕр чидӕриддӕр нӕ федта, уыдон ӕрбасӕт иуылдӕр. Ӕмӕ ам дӕр ахӕм ныхӕстӕ ис ус фӕндагыл, уымӕн ӕмӕ сыдам сараздзынӕн ӕз астӕккӕ мӕ бынаты хам, мӕ дам ӕй нӕ зонын. Уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕм афтӕ бахауынц уыцы къӕпхӕн, рӕстӕги къӕпхӕны бахауынц афтӕ, ӕмӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕнынц, рӕстӕг куыд окапласы. Ӕмӕ стӕй куы акӕсынц фӕстӕмӕ, уӕд фенис, ӕмӕ дзы фӕд нӕй. Тамерлан, уӕвгӕ дӕхи искуы бахъуыди Ирыстоны ӕдде цӕрын дӕргъвӕтин рӕстӕг? Нӕ, дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕрмӕстдӕр уыдтӕн Мӕскуыйы 1999 азты, нӕуӕдз цыппӕрӕм азмӕ. Афтӕ Саджан цыппар азы уыдтӕн, дыууӕ азы ахуыр кодтон режиссеры курсыты уым. Институт повышения квалификации уыдтӕн ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕ Щепкинский училище не студенттӕн. Цыппар азы семӕ фӕкуыстон, ӕз темимӕ ссыдысты уыдон. Ӕз дӕргъвӕтин рӕстӕгытӕ дӕр ӕрмӕст нӕ тойттӕн гастрольт. Мӕ дын дзы иу салам радтой цыппӕрӕм азмӕ. Радтой театрты, театрты куыстон, театрты иу салам дӕттой. Фӕлӕ нӕ баззадтӕн. Тамерлан, науи театримӕ дӕ баст де ргом бонтӕй, мӕ тӕккӕ номхыгъд ранымайыны тыххӕй мӕ сыфмӕ ркӕсдзынӕн. Уыдтӕ Щукинты номыл училищейы ахуыргӕнӕг, Хуссар Ирыстоны драмон театры разамонӕг, телеуынады кусӕг дӕ, Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр уыдтӕ. Уыцы бынӕттӕй цавӕр зонд ӕмӕ фӕлтӕрддзинадимӕ рацыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн дзы алы бынат дӕр ӕнӕмӕнгӕй царды цавӕрдӕр фӕд ныууагътаид? Тынг зын зӕгъӕн у, мӕ сыл куы хъуыды кӕнын, уӕд мӕхи дӕр нӕ бауырнын, йе скуыстытӕ фӕкодтон, сӕ сарӕзтон ӕви сӕ чи сарӕзта, мӕ ус бынӕттӕ кусгӕ, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр уыдтӕн, уым мӕ фӕндыдис, цӕмӕй гыццыл кӕм уыны, уым исты саразон, кӕннод мӕ фӕстӕ чи ӕрбасӕвджени, уый афтӕ зӕгъджени, мӕнӕ джодимӕ бынтондӕр ницы сарӕзта. Ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕртӕ бантыст, уӕддӕр саразын, афтӕ нӕ зӕгъджен, мӕ бӕстӕ рафӕлдӕхтон, мӕ ногӕй цыдӕртӕ сарӕзтон ӕз, фӕлӕ Заджановтӕ ӕмӕ ӕз дӕн стыр бузныг, кӕмӕдӕриддӕр фӕкуыстон уыцы бынӕтты, чидӕриддӕр мӕ фарсмӕ уыди, уыцы адӕмӕй стыр бузныг дӕн ӕз. Ӕмӕ телевиденийыл дӕр фӕкуыстон, мӕнӕ куыд Ерыс Мухтар, куыд мӕ коллегӕтовтӕ стут, ӕмӕ ӕз дӕр комкоммӕ эфиртӕ уадзын нӕ телевиденийы. Ӕмӕ нӕма дӕр уыцы куыст дӕр кӕнын, устӕккӕ дӕр кӕнын. Ӕмӕ нӕ та Заджановтӕ мӕ кӕмфӕнды дӕр куы вӕййы, Фӕнды куыстдӕр куы кӕнай, уӕддӕр ӕппӕт сӕраг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ баззайа адӕймагӕй. Адӕймагдзинад хъуамӕ фесафай. Мӕ уымӕн мӕ ахӕм куыстытӕ куыстон ӕмӕ уынгмӕ куы рахизай, уӕд адӕм дӕм дӕ уынынч, зонынчытӕ, кӕсынчытӕ иууылдӕр мӕ дын хъуамӕ салам дӕттой. Мӕ ӕз афтӕ мӕ астӕккӕ дӕр ӕз Цхинвал куы вӕййын, мӕ куы рацӕуын уынгмӕ, уӕд мыл чидӕр хорзӕй фембӕлд ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ Занчофтӕ кӕд кӕд ӕрцӕуджы фӕстӕ кӕд зӕгъдзӕн, ӕз никуыдӕм ацыдтӕн Ирыстонӕй, ӕз Ирыстон дих нӕ кӕнын. Мӕнӕй ныхӕстӕ. Фӕлӕ фӕстӕмӕ театрмӕ куы раздӕхӕм, Тамерлан, уӕд Фатимӕ, зӕгъгӕ, сӕвӕрдтай Цӕцӕны театры. Нӕ, Цӕцӕны хъавыдыстӕм сӕвӕрын. Хъавыдыстут, хорз, хъавыдыстут. Цӕмӕн... Фатимӕ сӕвӕрдтон ӕз нӕхимӕ. Нӕхимӕ. Нӕхимӕ Цхинвал сӕвӕрдтон Фатимӕ. Мӕ театры ног агъуыст бакодтам хӕс спектаклӕй. Бакодтам и мӕ зӕгъджын нофтӕ Фатима мӕ дӕр мах раги хъавыдыстӕм рывналынмӕ. Уымӕн мӕ алкӕйдӕр фӕндыдис, ӕмӕ нӕ Къостайы номыл паддзахадон драмон театр уӕддӕр бакодтой Къостайы Фатимӕ. Ӕмӕ мах рывнӕлдтам уыцы куыстмӕ. Мӕнӕн рауади, уыцы хабар нын рауади. Ӕмӕ зӕгъджын нофтӕ Фатимӕйы Къостайы поэмӕ Фатима уӕддӕр куыд фӕзӕгъынц, нӕма тынг ахсджиаг ӕвналӕнтӕ ис нӕма дӕр, астӕккӕ дӕр. Уымӕн мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъджын ӕмӕ ӕппӕты гениалондӕр сарӕзта Къостайы уыди Фатимӕ. Мӕн мӕ йӕ хъуыды дӕр, йӕ ныхас дӕр, йӕ бӕхы, йӕ фӕлгонцтӕ дӕр афтӕ сӕ сарӕзта иууылдӕр мӕ амонд дӕр сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг аив. Зӕгъджын ӕви дӕр мӕ Къостайы Фатимӕмӕ гӕсгӕ, поэмӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтой пьесӕтӕ. Мӕ мӕм ӕрбацыдысты, афтӕ мӕнӕ пьесӕ ныффыстон Фатимӕ, мӕнӕ пьесӕ ныффыстон Фатимӕ. Мӕ сӕ бакастӕн ӕмӕ загътон, афтӕ зӕгъ, Къостайы хуыздӕрӕй ничи ныффыста. Ӕмӕ ӕз дӕр поэмӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтон. Ӕмӕ мӕ поэмӕйы мах йӕ нывтӕ дӕр ныппӕрстам. Уым сӕ бакодтам иууылдӕр. Ӕмӕ чи йӕ федта, чи йӕ зоны уыцы спектаклы, уыдон абон дӕр кой кӕнынц. Тамерлан, мӕ фарст иу чысыл фендӕрхуызон кӕндзынӕн. Зӕгъӕм, сӕвӕрдтай йӕ нӕ Цӕцӕны театры. Цӕмӕн равзӕрстай уӕддӕр Фатимӕ, цӕмӕй ӕндӕр ран дӕр феной, уый цы амоны? Кавказаг адӕмыхаттӕн кавказаг адӕмыхатты хабӕртты радзурын ӕви ме нцондӕрӕй бамбардзысты ӕви цы? Ӕнцондӕрӕй нӕ бамбардзысты. Къостайы фыдӕхтӕ ныффыста Фатимӕ «Кавказская повесть». Ӕмӕ цыдӕриддӕр хабӕрттӕ сӕнчытӕ, уыдон сӕнчытӕ сӕнӕрдыги. Мӕ иууылдӕр цыдӕриддӕр джис афтӕ хъӕуты нӕмттӕ, уыдон дӕр уырдыгӕй сты иууылдӕр. Ӕмӕ зӕрвит хӕзохтозӕн уырдыгӕй уым хуыздӕр сфидауйты ӕмӕ се гъдау дӕр афтӕ у. Кӕд хъуыды кӕнут, афтӕ фӕззон бодоч Фатима ирон у, Фатима ирон у. Нӕ уӕддӕр ничи босӕтти, никӕ босӕтти статики, фӕлӕ ӕз ӕма Ибрагим кырбошӕ содон шурмӕ, уӕд намаз аразы. Мӕ фысту кустӕн офт. Офтӕ кустӕ фысту ӕмӕ ӕрмӕстдӕр зӕгъӕн офтӕ ӕмӕ махӕн киноныв кӕсöди Фатима. Уи офтӕ абон дӕр стереотипный. Мӕ чи бакӕсы, уый поэма нӕ бакӕсы, стӕй нӕдӕр иронау, нӕдӕр уырыссагау. Мӕ Костатӕ нӕ фыста уырыссагау Фатима, иронау фыст нӕу. Уымӕн мӕ Ардасенов ӕмӕ Нафи ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ, дыууӕ тӕлмац йеддӕмӕ йын нӕй. Ӕмӕ кинотӕ сарӕзтой по мотивам. Мӕ уый та росыди афтӕ, что мӕнӕ Советты хицауад нӕ уыди, ӕддӕр мӕ сарӕзтой афтӕ бонджын ӕмӕ мӕгуыр, ӕлдар ӕмӕ мӕгуыр лӕг. Ахӕм хуызы сӕ адих кодтой иууылдӕр. Ӕмӕ Фатимӕ хъуыды дӕр ӕцӕгӕн мӕ ничи акодта уым. Фӕлӕ ӕз зӕгъын афтӕ, ӕмӕ цӕмӕй Фатимӕ бамбарой, уый тыххӕй хъӕуы бакӕсын поэмӕ. Цӕмӕй йӕ бакӕсой. Уый уырыссагау ныффыста, ирын уым зӕгъӕн дӕр ничи бынтондӕр, фӕлӕ тынг гениалон фыст у. Тынг гениалон. Уымӕн ӕмӕ Остӕккӕ дӕр фӕрсуат лӕг афтӕ хсылджинад исын пайда кӕй фӕрсай ӕмӕ стӕй те тӕлмацтӕ дӕр Ардасенова тӕлмац дӕр ӕмӕ Нафи тӕлмац дӕр тынг аив сты. Уыдон дыууӕ сты. Ӕмӕ ерын зӕгъдзӕн афтӕ ӕмӕ бирӕ тӕлмацтӕ хуыйынц Остӕккӕ цалдӕр хатты ратӕлмац кӕн цалдӕр хатты, фӕлӕ Остӕккӕ нӕм тӕлмацгӕнджытӕ кӕд ис, уӕд кӕд сӕ фӕнды, уӕд ногӕй ратӕлмац кӕнӕд. Мӕ уӕд базонджытӕм хуыздӕр тӕлмацтӕ кӕмӕн. Ир та театрмӕ уӕддӕр куы раздӕхӕм, уӕд ӕрдӕбон загътай, драматургтӕ нӕм фаг кӕй нӕй, уый, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, абон та нӕ театры риссагдӕр фарста ма ноджы цавӕр у Хуссармӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр? Ну, фыццагӕй драматурги кӕй нӕй, тыххӕй, фӕлӕ дыккаг риссаг фарста мӕ гӕсгӕ, устӕккӕ не зӕгъджынӕн ссу. Уымӕ Цӕгат Ирыстоны театр Мартӕ Заженовтӕм ӕрмӕстдӕр Сыгъзӕрин Москва кӕй райста, ахӕм спектакль кӕй сарӕзта, астӕккӕ дӕр Заженовтӕ мӕнӕ фӕстаг спектакль Гиви кӕй сарӕзта, Уалаты Послы гор. Кӕдӕй-уӕдӕй мӕнӕ мӕнӕ нӕ хъӕррӕмоны фыст ӕрцыди ӕмӕ равдыстой мӕнӕ сценӕ. И тынг ахсджиаг хъуыддаг у, тынг хорз хъуыддаг у. Сарӕзтой, сарӕзта Гивимӕ йӕ командӕ театр чидӕриддӕр сты, уыдон Гӕздӕнтӕ. Ӕз дӕр арӕзтон спектакль Гӕздӕнтыл, уымӕн мӕ уый та уыди ныййарӕджы кадӕг. Мӕ кӕд хъуыды кӕнут, дарддӕр ластам ӕмӕ хъазгӕ та чи кодта Галанты Люда. Йӕхӕдӕг чи хъазыди, мӕ Галанты Люда хъазыди ӕртыккаг хатт усы фӕлгонц арӕзта, ӕртыккаг хатт ӕртӕ хъазты акодта ӕмӕ сӕ се хсӕн уыди ссӕдзгай азтӕ. Афтӕ чи уыди, куыд перерывтӕ, афтӕ уыдысты. Ӕмӕ фӕстаг хатт куы хъазыди, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ усы кары уыди, цӕмӕй йӕ йӕ рахастаид куыд ӕмбӕлы, афтӕ иу сӕссыг дӕр никуы рхаудта. Иу сӕссыг дӕр никуы рхаудта, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн залтӕ кӕугӕ кодтой иууылдӕр. Ӕрмӕстдӕр йӕ хъосмӕ гӕсгӕ. Мӕ хъӕуы ӕз акодтон уыцырдӕм, хъӕуы астӕккӕ дыккаг фарстатӕ у, хъӕуы мӕнӕ ахӕм тыхджын фӕлтӕр аразын астӕккӕ артисттӕй ӕмӕ Шегатырдыги махмӕ уыдысты Тӕбӕхсаты Балу, Уататы Бибо ӕмӕ сӕ фарсмӕ чидӕриддӕр уыди, уыцы фӕлтӕр уыдысты. Ӕмӕ нӕ хъӕуы цӕмӕй уыцы легендарон фӕлтӕр ма уа, афтӕ ма баззайысты, уыдонӕй дарддӕр чи ничи, фӕлӕ абон дӕр нӕм сӕмой ахӕм актертӕ, кӕдон размӕ хӕссой аивадӕн йӕ тырыса. Мӕ ныфс ис, мӕ ахӕм артисттӕ ис дыууӕ театры дӕр. Астӕккӕ дӕр сты, уыдон сты астӕккӕ зӕгъджын. Мӕнӕ кӕд Алан Албегаты ашы Шагатырдыги Сыгъзӕрин Москва райста дарддӕр ноджы ма фарсмӕ чи кусы, уыдон дӕр ма сты. Афтӕ кӕд уым тыхджын сты, тыхджын артисттӕ сты. Мӕ фӕлле дӕр афтӕ уым ис Бибылты Сослан дӕр ис, Пӕрӕстаты Дима дӕр ахӕм Харебаты Жан-Жак, кӕд уым мӕнмӕ гӕсгӕ уыдонимӕ рӕхджы вӕццӕгӕн уыдзӕни ахӕм хабар ссӕудзӕни дыууӕ театр ӕртыбыл кӕнджыстӕм мах актертӕ ӕмӕ саразджыстӕм иумиагӕй ахӕм спектакль. Ахӕм хабартӕ ссӕудзӕни. Сызгонӕй йӕм бакӕсиккам. Хорз уыдзӕни. Мӕ цӕфтӕ саразджыстӕм ӕртымбыл сӕ кӕнджыстӕм иуджени. Науи журналисты куыст кӕныс, уый дӕр загътай. Ӕмӕ науи журналисты фӕуарзынц бафӕрсын, уӕ дарддӕры пълантӕ цавӕр сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕ пълантӕ, уӕ пълантӕ иу раргом кодтат Хуссармӕ Цӕгат Ирыстоны театрты артисттӕ иумӕйаг проект кӕй скӕндзысты, уый. Уымӕй уӕлдай ма цавӕрдӕр фидӕны нысантӕ. дӕ размӕ вӕрыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бирӕ сты уыцы нысӕнттӕ, бирӕ сты, куыд фӕзӕгъынц, Остӕккӕ уыйас хъуыдытӕ исы, лӕг тӕрсгӕ дӕр сӕ кӕны. Ӕз дзурын. Дзурын дӕр нӕ нӕ Куы сӕм бавналу, уӕд... Тӕхудиаг, мой хорз куы. Уый тӕрсгӕ дӕр кӕны, мӕ афтӕ гыццыл, гыццыл фӕлӕуут, афтӕ сӕ сабыргай, сындӕггай, ма куыдӕм тагъд кӕныс, ӕмӕ сыл дзӕбӕх ахъуыды кӕнӕм, ӕмӕ сӕ дзӕбӕх саразӕм. Ӕмӕ тынг бирӕ хъуыдытӕ ис Остӕккӕ мӕ хъуыды дӕр стыр киноныв дӕр саразынмӕ, уымӕн мӕ уый дӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы тынг, фӕлӕ уӕддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ рохӕссӕм Мах нох нӕхи бирӕ фӕхонӕм, афтӕ мах стӕм алантӕ, скифтӕ, сарматтӕ ма кӕм стӕм? Кӕм зенинч? Шы нывтӕ зенинч? Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ куыд афтӕ мӕнӕ нывгӕнджытӕ кӕд исты ныв кӕнынмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ базон бонычы адон сты алантӕ, адон сты сарматтӕ, адон сты скифтӕ йеддӕмӕ. Уыдон хъӕуы сценӕмӕ хӕссын, уыдон хъӕуы экрантӕм хӕссын иуылдӕр. Мӕ саразын хъӕуы. Уымӕн мӕ бирӕ хатт фӕтӕхуды кӕнын байдайдзӕн. Иу ирон адӕймаг Голливудмӕ куы бахауид, нӕ мӕ куы бахӕссид мӕнӕ иу афтӕ аланты тыххӕй сценари мӕ куы рывӕрид, мӕ куы свӕриккой историкон ныв афтӕ, уӕд нӕхи куыд ныббус уаиккам. Хъуыды кӕнут, иу хатт куы сарӕзтой Кароль Артуры. Мӕ иуылдӕр куы зырдтой, мӕнӕ мо ирӕттӕ разындысты, сӕрмӕттӕ разындысты, мӕ куы чин кодтой нӕ хъӕдӕй Ирыстон адӕм. Мӕ куы зоидом нӕ кино, хойдом моху. Мӕ сагӕй дӕр мохыл куы уаид, мӕ куы саразиккам афтӕ, уӕд мӕ гӕсгӕ мох нӕхицӕй тынгдӕр уыдзыстӕм, уӕддӕр буздӕр. Фӕлӕ Остӕккӕ мӕ тынг фӕнды сӕ мӕнӕ иу устаталонимӕ кусӕм иу пьесӕйыл, мӕ хабар сӕ СВО-йыл нӕ лӕппу тыххӕй. Ӕмӕ уыцы ӕрмӕг фӕфӕм уже, архайӕм уже афтӕ. Мӕ куыд рӕхджы куы фӕуа, уӕд ӕмӕ мӕ гӕсгӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзыстӕм. Уымӕн ма ус лӕппутӕ чидӕриддӕр сты, уым сты ӕрыгон иуылдӕр. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ дӕ фарсӕй ацыдысты ӕмӕ уым сты. Ӕмӕ цӕмӕй сын лӕг бузныг зӕгъа ӕмӕ сын сӕ хъӕбатырдзинад равдиса, уый нӕ хъӕуы махӕн ӕнӕмӕнгӕй саразын. Уымӕн ӕмӕ уыдон афтӕ уазинаг не сты. Имам бантысӕд Тамерлан цыдӕриддӕр сфӕнд кодтай, уыдон, кӕд сын мах дӕр ӕвдисӕнтӕ уаиккам. Табуафси. Нӕ зӕгъдзыстӕм. Тамерлан, бузныг абон нимӕ кӕй аныхас кодтай, уый тыххӕй тынг цымыдисагӕй дӕм фӕхъуыстам. Бузныг сымах, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ табуафси алхатт дӕр ӕмбӕлдзыстӕм. Ӕхсызгонӕй. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Бирӕ ӕнусты дӕргъы сылгоймаджы аив цы кодта, уый уыди йӕ дзыкку. Цас бӕзджындӕр уыдаид, уыйас хуыздӕр. Сау рӕсугъд хъуымбыл дзыкку ӕнӕмӕнг ныхӕстӕ загътаиккой ирон чызджы аивдзинадыл дзургӕйӕ. Уӕвгӕ, сылгоймаджы ддаг бакастӕн аргъ кӕнын кӕмфӕнды ӕмӕ кӕддӕриддӕр зыдтой, алчи йӕхирдыгонау. Зӕгъӕм, словайнаг чызджы дзыкку цы хуызы быд уыд, уымӕй базонӕн уыди, моймӕдзыд у ӕви нӕ, чындзы цӕуынмӕ цӕттӕ у ӕви нӕма, уый дӕр. Раст ма йын сывӕллӕттӕ кӕй ис, ууыл дӕр дзурӕг уыдаид дзыккуйы сӕрмагонд фаст. Фӕлӕ йӕхи адӕм, нӕхи адӕмыхаттмӕ раздӕхӕм, Юра, чызг чындзы ацыд, уӕд ын йӕ дзыкку вдисӕн нал уыди. Кӕлмӕрзӕнӕй сӕ ӕмбӕхста. Уый сси йӕ хъахъхъӕнӕг, ӕвзӕр цӕстӕй мӕ фыдохӕй. Абон кӕд сӕрбӕттӕнтӕ стӕмтӕ дарынц, уӕддӕр сӕм нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕ се ргом здахын райдыдтой. Цы хуызы Люда, ӕз рагӕй дӕр куы нал федтон сылгоймаджы сӕрбӕттӕны. Чи зоны, ӕмӕ иу ахӕмы сбирӕ уыдзысты, уымӕн ӕмӕ чызджытӕ сӕхи ахуыр кӕнынц цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ бийыныл. Дард цӕуынӕн нӕ бахъӕудзӕни Юра. Абон Дзӕуджыхъӕуы уыд кӕлмӕрзӕнтӕ бийыны ӕмӕ хӕрдгӕ хуыд кӕнын ахуыртӕ. Цӕмӕ систы афтӕ ахсджиаг нырыккон сылгоймӕгты хсӕн ахӕм мадзӕлттӕ, куыд сын ивынц сӕ цард, уыдӕттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уыдон сты Цӕгат Ирыстоны адӕмон хӕдзары удварны хӕзнаты хайады специалист Налдыхъуаты Зӕлинӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары раззагдӕр методист Соколаты Екатеринӕ. Уӕ изӕр хорз! Изӕр уый хорзӕх. Изӕр хорз, чызджытӕ. Замманай цыдӕртӕ ӕрбахастат. Мӕнӕ сӕйраг абодаг нӕлгоймагӕн басылыхъ, Людӕ та ӕрбахаста белогоп, касинка. Ӕвзардзыстут, фӕцӕудзыстут. Зӕлинӕ ныры дуджы афӕрсын дӕр ӕмбӕлы. Уыдон лӕвӕрдтӕ сты ӕви сын афидын хъӕудзӕн? Ох, уал сахъал кӕндзысты, стӕй та сӕ бӕх нӕ рафыстмӕ ахӕсдзысты. Ӕндӕр ран. Нӕхимӕ, уымӕн мӕнӕм рафтыстис. Ӕрдӕбон сӕ кой кодтат, ома абон нӕм уыдис стыр бӕрӕгбон. Мӕнӕ улӕфтуан, аивады улӕфтуаны хуызты хайад бацӕттӕ кодта стыр равдыст. уый уыдис нӕ бон зӕгъын у. Ӕмӕ аивады къабазы чи кусы, уыдонӕн бӕрӕгбоны хуызӕн ӕмӕ цӕттӕ кодтой мӕнӕ Екатеринайы тыххӕй мын бӕлвырддӕр зӕгъдзӕнис уый. Дӕ хорзӕх, Екатерина у. Бузныг. Нӕ семинар сӕйрагдӕр баст уыди кӕлмӕрзӕнтӕ бийынимӕ ӕмӕ хӕрдгӕхуыды темӕимӕ. Фӕндыди нӕ уӕлдай хатт адӕмы ӕргом раздахын национ къухмимӕ. Куыд пайда кодтой дарӕс, дарӕсы мидӕг хӕрдгӕхуыдӕй, дарӕс аразгӕйӕ, къабатӕ хуыйгӕйӕ, басылыхътӕ аразгӕйӕ. Стӕй кӕлмӕрзӕн куыд кодтой, ууыл дӕр ӕрныхас кодтам. Ӕмӕ нӕ семинары программӕ уыди хъӕздыг. Архайдтой дзы Дзиццойты Каринӕ, равдыста дзы йӕ гыццыл гыццылтӕ, афтӕ сӕ хоны, йӕ куклатӕ, этнографион куклатӕ. Стӕй дзы архайдтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, сӕ куыстытӕ дӕр дзы уыдысты. Архайдтой дзы Дауыраты Зӕлинӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ. Ноджы ма дзы архайдтой нывгӕнӕг Тунина Милена. Хуыйджыты цыппӕрӕм лицейы равдыстой стилизацигонд костюмты дефиле, ӕртӕ дефилейы. Стӕй ма цӕмӕй сӕ ма ферох кӕнон, тынг хъӕздыг программӕ нӕм уыди. Ӕрныхас ма кодтой картӕйыл. Фарон уыди республикӕйы автономийы 100 азы юбилей, ӕмӕ уыцы бонмӕ нӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар бацӕттӕ кодта республикӕйы картӕ ӕрмдӕсныйы алы районӕй дӕр специалисттӕ сӕхи районы гыццыл хай бацӕттӕ кодтой, стӕй йӕ мах сӕмбырд кодтам ӕнӕхъӕн картӕйы мидӕг. Ӕмӕ дзы ӕвдыст ӕрцыдысты уым дӕр хӕрдгӕхуыды хуызтӕ, нымӕтуӕрдынӕй алчи чи цӕмӕ арӕхсти, уыцы техникӕйӕ спайда кодта. Фӕлӕ иумӕйаг темӕ уыди текстиль. Ӕмӕ текстилы Сусӕгдзинӕдтӕ? Текстилы темӕйы мидӕг раргом кодтой сӕ курдиат. Екатерина, мӕ нырдӕбон Людӕимӕ куы дзырдтам, уӕд ма куы фӕдызӕрдыг дӕн, зӕгъгӕ, ӕз ныртӕккӕ сӕрбӕттӕн никуал федтон сылгоймаг. Цас ӕнувыд сты уӕвгӕ адӕм, мӕнӕ цӕй кой кӕныс ууыл, уыцы дӕсныйадыл? Ӕз мӕхӕдӕг сахуыр дӕн, 10 азы размӕ сахуыр мӕ кодта Дауыраты Зӕлинӕ, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ мӕхӕдӕг иннӕтӕ ахуыр кӕнын. Ӕмӕ сӕ нымӕц, кӕй зӕгъын ӕй бирӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ у, чи зоны, уыдоны. Сӕ фылдӕр сты ӕрыгӕттӕ, ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ ӕз кӕй ахуыр кӕнын, мӕнӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары агъуысты нӕм ис курсытӕ, скъола, студи, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уырдӕм махмӕ цӕуынц мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сты фондз азӕй стай азмӕты афтӕ. Мӕнӕ цы ӕрмӕгмӕ кӕсӕм, ногӕй та зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисой режиссерты. Ӕмӕ дзы Зӕлинӕ дӕу дӕр федтам, куыд ахуырдзау, афтӕ. Мӕхи тыххӕй урӕдтон. Екатеринӕ, ды та цы нӕ амонӕг уыдтӕ, нӕ? Мӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц, алы хатт дӕр нӕ фембӕлд ӕхсызгон сын вӕййы. Зӕрдиагӕй архайынц ӕмӕ ис нӕм ахӕмтӕ ӕмӕ цыппар азы уым кусын студийы разамонӕгӕй ӕмӕ цыппар азы цӕуынц мӕ сӕ къах нӕ фӕхӕссы уырдыгӕй, афтӕ сын ӕхсызгон у уыцы куыст. Ома нӕ бон у фидарӕй зӕгъын ӕмӕ кӕлмӕрзӕнтӕ бийыны сусӕгдзинӕдтӕ нӕ фесӕфдзысты. Дарддӕр сӕ хӕццӕ кӕнынц фӕлтӕр. Стӕй мӕм зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ та ногӕй кадджын у, цӕмӕй чызг моймӕ куы цӕуа, уӕд кӕсинкӕй мӕстӕй цыллӕхызимӕ. О, цӕмӕй цыллӕхызимӕ цӕуа, стӕй цӕмӕй зонат, уый аслам дзаума дӕр нӕу. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ чындзӕхсӕвтӕттӕм дӕр куы фӕкӕсӕм, уӕд ӕнӕуи хыз чи йӕ раивта, уый фӕстӕмӕ абон ивы ирон цыллӕхыз чызджытыл чындзы цӕугӕйӕ. Стӕй ма афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ йыр цы домӕнтӕ уыдис, уыдонмӕ гӕсгӕ йӕ цалдӕр хуызы дӕр, йӕ цалдӕр цъӕртыл сӕвӕрынц. Уымӕ гӕсгӕ Ермон ӕрдӕбон афтӕ нӕ загъта, ома дзыккуты тыххӕй, нӕ? Ирончик дӕр афтӕ уыди, чындздзончик цас йӕ дзыкку даргъдӕр уа, уыйбӕрц кадджындӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ йӕм зилын дӕр фылдӕр хъуыдис, мӕ цас аивдӕр уыдис, уыйбӕрц йӕ арӕхстдзинад дӕр ирддӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр зындис. Ӕстодимӕ иуӕй-иу цӕрӕг хӕдзӕрттӕ куы уыдысты, уӕд сӕхӕдӕг чындздзон дарӕс не лхӕдтой сӕ чындзӕн, стӕй уӕд уым дӕр ӕнӕмӕнг уыдис, махмӕ нӕхимӕ хӕдзары ис. Нӕ фыдымадитӕ уыдысты фондз файнусты ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр наудхъуатӕ балхӕдтой уӕлӕдарӕс дӕр, стӕй сын дзы уыдис кӕлмӕрзӕнтӕ дӕр, цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ. Фӕлӕ кӕмӕн ӕрхӕццӕ ис, ма абон дӕр нӕхимӕ хӕдзары хъӕуы кӕй хъахъхъӕнынц, уый уыдис Касо Замирӕт, ӕмӕ кӕлмӕрзӕны хӕдӕг у тынг стыр цыппӕрдигъон, стӕй хӕуттимӕ. Йе рхӕуттӕ та куыд зонӕм, мын ацы хӕуттӕ, уыдон ӕрмӕстдӕр ӕвддӕсӕм ӕнусы ӕфтын сӕм райдыдтой, уый размӕ сыл уыцы хӕуттӕ нӕ уыдысты. Фӕлӕ фӕстӕдӕр уыдон уыдысты о ӕрвылбоны дарӕсы арӕхдӕр нӕ, фӕлӕ бӕрӕгбоны дарӕсы, стӕй уыдоимӕ чызджытӕ чындзы куы цыдысты уыцы дарӕсы. Йӕ хӕуттӕ сбӕлвырд кӕнӕн ис. Ӕмӕ нӕ зӕгъын хъӕуы цы ӕрмӕст сфӕлдыстадон ӕрмадз нӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ныртӕккӕ махӕн ир нӕ куыст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмон сфӕлдыстад хӕдзар ис Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады дӕлбар, фӕлӕ Нӕ куыстатон пълан мах аразӕм Мӕскуыйы Поленовы номыл ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон сфӕлдыстады паддзахадон хӕдзары ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы расидтысты цалдӕр азы куыст цӕуы адӕмы удварны хӕзнатӕ хъахъхъӕд кӕм цӕуынц, ахӕм реестр. Уырдӕм ныридӕгӕн махуӕттӕй дӕр хаст ӕрцыдис авд ӕрмӕджы, фӕлӕ мӕнӕ ивгъуыд аз уыцы реестр адӕмон сфӕлдыстады хӕдзарӕй лӕвӕрд ӕрцыдис. Мишустины ног закъоны фӕстӕ бацыдис ма сӕм цы домӕнтӕ уыдис, уыдонмӕ ноджыдӕр 13 ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрадмӕ радтой. Фӕлӕ ныртӕккӕ уыдонӕн дӕр мах фӕцӕттӕ кӕнӕм ӕрмӕг. Ӕмӕ ам цӕмӕй йӕ ӕмбарат, ӕндӕраз ӕппӕт Уӕрӕсейы субъекттӕй уырдӕм хаст ӕрцыдис хуыйнынц карточкӕтӕ. Нӕ объектыл удварны хӕзнатӕ чи сты, уыдоны ӕрфыстытӕ. Уый у иуцасдӕр наукон куысты хуызӕн дӕр. Ӕмӕ уыдонӕн рауагътой сызгъӕрин антологи ӕмӕ дзы ӕппӕт адӕмыхӕттытӕн дӕр хаст ӕрцыдис иугай объекттӕ. Махӕн та уырдӕм хаст ӕрцыдысты симд ӕмӕ Задалескы Нанайы музейон комплекс ӕмӕ йой фӕстӕ сӕрмагонд уынаффӕ хаст ӕрцыдис ӕмӕ Задалескы Нанайы кувӕндоны бынаты йӕ бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд ын лӕвӕрд ӕрцыдис национ нысаниуӕг. Уый фӕстӕ та дзы мах Поленовы номыл ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хъӕппӕрисӕй стӕдуимӕ сӕ фӕрцы уым арӕзт ӕрцыдис дыууӕ азы фӕд-фӕдыл зарӕджы фестиваль. Уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕрхохаг адӕмтӕн зарӕг, уый йӕхӕдӕг у фӕлтӕрты хсӕн бастдзинад. Ӕмӕ абон дӕр цӕттӕгонд цӕуынц сӕрмагонд карточкӕтӕ объектыл. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ кӕй кой скодтон, Симд ӕмӕ Задӕлескы нана, уый Симд бацӕттӕ кодта Дзлиаты Дзерассӕ, Задӕлескы нанайыл та комплексыл ныффыста Абайты Азау, нӕ хайды разамонӕг. Ӕртӕккӕ та уырдӕм ӕрвыст ӕрцыдысты ма ноджыдӕр мӕнӕ цыллӕхызтӕ, уый дӕр хъахъхъӕд ӕрцыдис йӕ техникӕ ӕрфыст, стӕй уӕд уыимӕ алдымбыд ӕмӕ ма сӕрмагондӕй мӕнӕ нӕхи нывӕфтыдтӕ чи сты золотной шитье. Уӕлдӕр конд ӕрцыдис техникӕ, ӕмӕ уый уыцы ран хъахъхъӕд уыдзӕнис куыд мах, ирон адӕмы удварны хӕзна. Зӕлинӕ, махӕн уый цы дӕтты, ахӕм хорзӕхтӕ нӕ къух кӕй бафтыд, уый? Махӕн уый дӕтты, ӕмӕ ныртӕккӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй мах нӕ уидӕгтӕй дарддӕр кӕнӕм. Ӕмӕ ис адӕмон традицитӕ чи хъахъхъӕны ӕмӕ сӕ хӕсгӕ чи кӕны, уыдон сты дыууӕ хицӕн къорды. Ӕмӕ зӕгъӕм, дӕс-фынддӕс азы размӕ уыцы адӕм уыдысты ноджы фылдӕр. Ӕмӕ уыдонӕй нӕ бон уыди фылдӕр базонын ӕмӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг цы вӕййы, ӕмӕ хъӕуы семӕ аудио ӕмӕ видео ӕрмӕг. Бир мах нӕ рӕстӕджы нӕ фарнхӕсджыты фылдӕр куы фыстаиккам, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы стыр хъӕздыг ӕрмӕг ӕвӕрд ӕрцыдаид. Мӕнӕ рӕстӕджы Галаты Барис куыд ныффыста, нӕ Аслӕнджери уыцы зарджытӕ ӕмӕ абон махӕн пайда кӕнын нӕ бон у нӕ бӕстӕйы музейтӕ сты, уыимӕ хӕзнадонтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты. Мӕ сыл абон, зӕгъӕм, Дзанайты Оля кӕнӕ иннӕтӕ кусынц. Фылдӕр нын бантыстаид, фӕлӕ абон дӕр уӕддӕр ма агурӕм уыцы фарнхӕсджытӕ чи сты ӕмӕ сӕ фӕрцы нӕ истори, адӕмон сфӕлдыстады фӕрӕзты хуызы нуӕрдӕм ӕмӕ йӕ афтӕмӕй ӕвӕрӕм ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы адӕмтӕн уыцы реестры хаст кӕм сты, уырдӕм ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ нӕ ӕмуӕхск сты Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл гуманитарон иртӕстыты институт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй хъӕппӕрис ӕппӕты фыццаг, уый у Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад хицауады цур дӕр ис ахӕм сӕрмагонд къамис ӕмӕ уый у стыр куыст ӕмӕ йӕ кӕнгӕ та чи кӕны абон, ӕххӕст чи кӕны, уый та у Цӕгат Ирыстоны адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар. Уымӕн ӕмӕ ацы хӕдзарӕн фадат ис районты иуӕй управленитимӕ ӕмгуыстад кӕнгӕ, иннӕмӕй та ма галуанты цы кусджытӕ ис, уыдоны фӕрцы, уымӕн ӕмӕ скӕнӕм семинартӕ. Сӕ фӕрцы нын фембӕлдтытӕ вӕййы клубты кусджытимӕ. Ӕмӕ уыдон та сӕхи ӕмвӕзады сбӕрӕг кӕнынц, уыцы фарнхӕстытӕ чи сты, уый. Ермона, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Катя йӕхӕдӕг чи у, уый фӕцис нӕхимӕ Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон университеты филологийы факультет. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай Мамиаты Изетӕйы разамындӕй ныффыста йӕ наукон куыст. Мӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕрмӕст ӕрмил нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма йӕм цы адонмӕ ӕрбацӕуы, уыдонӕн сӕ уд дӕр хъӕздыг кӕны, куыд зонадон ӕгъдауӕй, афтӕмӕй. Ӕмӕ уыцы куыст чи кӕны, уыдон та дарддӕр сӕхӕдӕг кӕй ахуыр кӕной, уыдонӕн ӕрмӕст быйын нӕ ахуыр кӕндзысты, фӕлӕ сын сӕ уды уыцы фарн гуырын кӕндзысты. Мӕ афтӕмӕй та уыдзӕнис фӕлтӕрты хсӕн рӕсугъд бастдзинад. Екатеринӕ йӕхи дӕр афӕрсӕм уӕд уый тыххӕй, нӕ? Зӕгъ-ма, Екатеринӕ, мӕнӕ цы сылы кӕлмӕрзӕнтӕ кӕнут ӕмӕ ахуыр кӕныс иннӕты дӕр, афтӕ зӕгъыс, ма фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Чындздзон чызджытӕ сӕ сӕуылы ӕрбакӕнынӕй уӕлдай ма и фӕстӕ куыд спайда кӕндзысты? Зӕгъӕм, уынгты сӕ рацӕудзысты ӕви нӕ, фенут ӕви нӕ, куыд ивы ныртӕккӕ зондахаст ирӕцы хъуыддагмӕ? Мӕхӕдӕг мӕхи цӕстӕй цалдӕр хатты федтон ӕрыгон чызджытыл цыллӕ кӕлмӕрзӕн, афтӕ горӕты уынгты цӕугӕйӕ. Стӕй мӕнӕ чи ахуыр кӕны, зӕгъӕм, Гиголаты Мзия, уый дӕр йӕхи уый ахуыр кӕны иннӕты кӕлмӕрзӕнтӕ бийыныл. Ӕмӕ уый дӕр фӕнды, зӕгъгӕ, йӕ куысты сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕрмӕст райст-бавӕрд дзаума ма уа, фӕлӕ ӕрвылбоны дзы цӕмӕй нӕ цӕст цин кӕна, уымӕ кӕсгӕйӕ. Ирон рухс кӕсы сабидӕр. Юрор дӕр дӕ бон афтӕ загътай, нӕ федтон ӕз уынгты цӕуӕг, мӕнӕ Райсом ма кӕлмӕрзӕн ӕрбацу. Ӕз федтон. Ӕрбацӕудзӕн? Ма мын нӕй кӕлмӕрзӕн дӕр. Ома мын ахӕм цыллӕ кӕлмӕрзӕн нӕй. Йе кӕд фӕнды мӕ сӕрыл ӕрбадтон. Куыддӕриддӕр зӕгъай. Ӕрбацӕудзӕн, иу зынӕй цы. Зӕлинӕ да цӕудзынӕ. Сӕрбӕттӕны. Мӕ уарзыновкӕ. Ӕз дӕр уарзын. Ерысмӕ ды хъӕуккӕгтӕ стӕм, нӕ мӕ зӕгъы мит уарыд, мит сӕрфыс, уӕд цы скӕндзынӕ, дӕ сӕрыл ды дӕр кӕлмӕрзӕн бакӕндзынӕ ӕндӕр исты. Ӕмӕ бахатыр кӕнут, ныхас цыдис ӕрдӕбон ранымадта Екатерина, нӕ равдысты сӕрмӕджытӕ суй. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы, абон цы равдыст уыдис, уым нӕм чи рбацыди, бирӕ адӕм уыдысты, уыдон уыдысты республикӕйы районтӕй, зӕгъӕм, нӕ картӕлы чи бакуыста, уыдон. Стӕй уыд уый нӕ фарсмӕ чи рбалӕууыдис, Гочсаты Изольда махӕн радта йӕ спектакль. Мӕнӕ Нартымӕ кӕй бацӕттӕ кодта, бирӕ азты дӕргъы кӕй бакуыста, уый. Ӕмӕ уым ахӕм техникӕтӕ уыдис, ӕмӕ ӕрмдӕснытӕ къухӕй, сагтӕ, сӕгуыттӕ, уымӕн ӕмӕ дзы уыдис агуындӕй дарӕс. Агуындӕ та уӕхӕдӕг зонут, уый нӕ баст у ӕрдзы райхъалимӕ, стӕй уод, уыимӕ уымӕй цымӕ гӕсгӕ куысты мидӕг ӕрмгуысткӕнынад зындӕр куыст нӕ уыдис, стӕй уыд уыимӕ ма дзы уыдис ноджыдӕр арвайдӕнӕй. Не ппӕт дӕр зонӕм, Виола кӕй бацӕттӕ кодта, уый. Ома уӕлдай ӕхсызгондӕр уыдис уый, республикӕ аивады тыгъдады райста ӕрмӕстдӕр цалдӕр паддзахадон преми, ӕмӕ уыдонӕй иу уыдис Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон премитӕ, иу дзы райста Виола уыцы стыр аивадон тынӕн стӕй сфӕлдыстадон къорд чи бакуыста, уый. Уӕдӕ иннӕтӕ ацы спектакль, ацы куыстыты тыххӕй Изольдӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдис Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ. Ӕмӕ ахӕм ӕмвӕзады куыстытӕ махмӕ чи рбацӕуы, уыцы адӕмӕн феныны фадат кӕй вӕййы, алчи музеймӕ нӕ бацӕудзӕн, алчи ӕрмадзтӕм нӕ бацӕудзӕн, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ фӕнды. Екатерина, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕнды, стӕй режиссерты дӕр фӕнды, уӕртӕ, дам, йӕ фӕстӕ ӕмбӕхстӕй цыдӕр уый тыххӕй, дам, уӕддӕр иу цалдӕр ныхас куы зӕгъид, зӕгъгӕ. Ай у басылыхъ. Аивгонд ӕрцыди хӕрдгӕ быдӕй. Ай цӕттӕ хӕрдгӕ быд у, фӕлӕ йӕ нӕ мадӕлтӕ кодтой сӕхи къухӕй. Ӕмӕ ма мӕнӕ ахӕм тъӕпӕн ӕлхынцътӕ ӕмӕ Госорайы ай хъуымбыл. Цы терминтӕ сын ина, рӕсугъд ныхӕстӕ. Ӕмӕ уый та бӕрӕгбонмӕ цӕугӕ цӕугӕ уый дӕр? Сырх уый бӕрӕгбоны хуыз у. Цымыдисаг мӕм мӕм ӕхсызгон цы кӕсы, уый зонут. Мӕнӕ цы сылгоймаджы дзаумӕттӕ ӕрбахастак, нӕ, уым дӕр ис национ нывтӕ. Раст ӕй бамбӕрстон, ардыгӕй мӕм нӕ зынынц, фӕлӕ ӕмӕ уый фӕрцы дӕр фӕсивӕд ӕмхиц кӕнынц нӕ хӕзнатыл, нӕ культурон бынтыл, ӕмӕ ма сӕ ноджы модӕ дӕр скӕнын, афтӕ зӕгъӕн, имӕ модӕ систы. Кӕд ӕмӕ хӕрдгӕбыд мах уынӕм арӕхдӕр ӕрмӕст чындздзон дарӕсы кӕнӕ ахӕм арӕх кӕй нӕ фенӕм, ахӕм дзаумайыл, уӕд уӕдӕй ай мӕнӕ Даураты Зӕлинӕйы ахуыргӕнинӕгты куыст у мӕ йӕ сфидауын кодтой театралон сумкӕйыл ахӕм. Диссӕгтӕ. Ома йӕ абоны боны дӕр ис. Спайда кӕнын у тынг ӕхсызгонӕй. Зӕрдӕ рацӕуин ацы дзаумаимӕ. Йӕ кӕлмӕрзӕнмӕ цы рахӕсдзӕн, дӕр сбӕрӕг и. Чызджытӕ стыр бузныг уын абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ рӕстӕг тынг тагъд тӕхы. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цыдӕртӕ кӕй фендзыстӕм, уый мах дӕр уырны, стӕй уӕхӕдӕг дӕр уымӕй ныфсджын стут. Стӕй сымах дӕр ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр хонӕм равдыстмӕ. Ацы равдыст нӕм цӕудзӕнис апрелы кӕронмӕ. Ӕрвылбон уӕ бон ӕрбацӕуын у, кӕдфӕнды дӕр хайды кусджытӕ вӕййынц. Уый равдыст ис нӕхи галуаны Куйбышевы номыл уынджы дыууындыккӕгӕм бӕстыхайы ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары улӕфтуан, аивады улӕфтуан хуызты хайды кусджытӕ вӕййынц ӕмӕ дзы ныртӕккӕ ис тынг рӕсугъд, мӕ гӕсгӕ цасдӕр мӕ уддӕр кӕуыл ӕрлӕудзӕнис, ахӕм куыстытӕ мӕ саубон уыдзӕни фенын. Стыр бузныг. Дӕ зӕрдӕйы бадардтам. Кӕндзыстӕм. Бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут тыххӕй. Люда, интернеты кой скодтам, нӕ равдысты райдайӕны ӕмӕ та йӕм цӕй кӕронбӕттӕны дӕр аздӕхӕм. Уӕлдайдӕр дзы цы диссаджы нывтӕ фенӕн ис, уый хынцгӕйӕ. Зӕгъ-ма, искуы Дзӕуджыхъӕуы сӕрмӕ тагъдтӕ? Никуы, Юра, фӕлӕ цы нӕ вӕййы, бонтӕ мыстытӕ нӕ бахордтой. Уӕдӕ канд Дзӕуджыхъӕу нӕ, фӕлӕ ӕгас Кавказы сӕрты бирӕ хӕттыты чи атахт, уыимӕ адӕмы базонгӕ кӕнӕм. Космонавт Олег Артемьевӕй зӕгъӕм. Уӕларвон тыгъдад акъӕртт кодта ӕртӕ хатты. Иу ахӕмы йӕм ӕрцыд блок саразыны хъуыды. Равӕрдта-иу дзы космосы уӕвгӕйӕ цы рӕсугъд нывтӕ систа, уыдон. Адӕмӕн хуымӕтӕг ӕвзагӕй зонын кодта ӕппӕтдунеон космосон станцӕйы конд, стӕй куыд кусы, уый. Цы видеоӕрмӕджытӕ иста, уыдоны дзырдта зӕххы къорийы алы рӕтты тыххӕй космосон нау сӕ сӕртӕ куыд тахт, уӕд. Ӕмӕ радон хатт Цӕгат Кавказы сӕрмӕ куы уыд, уӕд дзы Дзӕуджыхъӕу дӕр разынд. Географи хорз чи зоны, уый ма видеойы суанг Терчы ӕвзист хал дӕр фендзӕн. Табуафси, бакӕсут ма, ма байхъусут Олег Артемьевмӕ. Ну, конечно же, Кавказский хребет там тоже виден во всю свою мощь. И сразу два моря видно. Черное и Каспийское. Так, теперь попробуем Эльбрус увидеть. Эльбрус видно? Вот. Смотри, не смотрел, машину пролетели. Да, уже. Где-то он уже спрятался за облачками. Ӕнӕмӕнгӕм лӕмбынӕг фӕстӕдӕр кӕсдзынӕн, хъуамӕ ма дзы истытӕ ссарон ныр. Дӕ цӕхӕрадон дзы ма бацагур космонавтӕй, ӕндӕр ма дзы ахӕм истытӕ разындзӕн. Цӕхӕрадон агурын афон дӕр у, уалдзӕг йӕ тӕмӕны, ноджы ма ацы уалдзӕг зӕрватыччыты зард райсомӕй фыццаг хатт фехъуыстон. Ды сӕ хъусгӕ фӕкодтай, та сӕ цалдӕр боны размӕ уынгӕ дӕр ма фӕкодтон. Уӕдӕ ма кӕй фехъусдзыстӕм ӕмӕ кӕй фендзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ, уыдон сты не мкусджытӕ информацион службӕйы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕххон хорзӕхӕй хайджын ут. Райсом мӕ нӕ бон фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕмӕ сӕ уӕхи фӕндаг арвитут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.